Olá, meninos! Olá, cabo-verdianos espalhados para o mundo inteiro. O bom que é cabo-verdiano também. Oi, bem-vindo também na tela de acima. Muito obrigado pela sua presença. Mais uma vez nos está ali. Quando bem honra o nome de nosso Deus, quando bem louva, quando bem conversa, quando bem passa um momento sábio junto com nossos amigos, junto com nossos irmãos espalhados no mundo inteiro. Meninos, feliz sábado para quem é que está na sábado ainda. Quem que já saiu, quem que já está na boa semana, é boa semana para nós tudo. Então, deixando saber de onde que você assiste. É, se já é feliz sábado, desejando feliz sábado. Se já é boa semana, desejando boa semana. Mas não conversa ali na comentários, deixando saber quem que é bom, de onde que você assiste. Nós é tudo bem-vindo a mais uma série, a mais um episódio de série Pioneiros. Meninos, série Pioneiros é muito mais que conta história. É muito mais que conta história, meninos. Não sabemos? Labanta, raiz de música gospel Cabo Verde, com N convidados que já passam ali na tela e que esse que está bem ainda. Então, é de extrema importância. Mas está claro, vou ter que estar consciente de onde o governo possa saber onde está aí. Assim, né? Então, esse, meninos, nós deixando saber, ó, quem que você está falando? Samuel, boa noite, Samuel, boa noite. Ó, então, Samuel, se já está, se Samuel, é boa noite, já é boa semana. Valdir, feliz sábado a todos e todas. É isso aí mesmo, boa programação para nós tudo. Minha bata comenta ali, ministro. Felisberto, boa noite, Felisberto. Boa semana para você que está ali conosco. Muito obrigado pela sua presença, ministro. Nós compartilha. Feliz sábado, Melanie. Ainda está de tarde, mas esse, vários horários e vários momentos, tudo junto para um só objetivo. E, ministro, nós compartilha live, nós, desculpa, quase engasgo. Nós compartilha live, nós comenta, nós marca meus amigos ali nos comentários para que mais pessoas olhem as lives, para que mais pessoas bem acompanhem os momentos onde nós também conversa com um convidado totalmente especial, assim como os outros que já passam ali também. Aí não esqueça de nós hashtags, hein? Deixa eu, ó, vou colocar um tapete técnico, vou pôr alguns na tela ali, que é Crioulo Gospel. Não tem, sábado passado, levanta mais um hashtag, né? A minha é acimado. Então, meninos, nos compartilha e live com hashtagzinhos, deixa hashtags também no comentário, porque isso é bom. Meninos, se não gosta de falar, tudo que ele coisa que está fazendo ali é que somente para a associação em si, também beneficia música de Cabo Verde, assim, porque quanto mais não mostra Facebook ou YouTube, cabo verdianos está interessado naqueles assuntos ali, mais ele divulga. Então, é justamente por causa disso que não está pedindo para gente fazer isso. E no, todo mundo está também ganha com isso, a música também ganha com isso, até propriamente evangelho também ganha com aquele, porque quantas pessoas não podem alcançar com música. Então, é super importante que ele trabalhe de compartilha, de comenta e marca amigos e coloca hashtags. É que é simplesmente um assim, um roteiro. Não, isso é muito importante para a divulgação desses conteúdos e para que propriamente a plataforma mostre para mais alguém tipos de conteúdo cima aquele. Então, mais uma vez, para quem está aqui, acima de falava antes, seja bem-vindo. Nós bata, deixa nos comentários meus nomes e onde que você assiste, se está boa noite, se está feliz sábado, se já é boa semana, deixa no sub, tá bom, ministro? E quem não esquece também, sábado passado, se nós, quem que assiste live, hoje a mano lança um, não faz um super lançamento aí, que também beneficia músicos de Cabo Verde, que também beneficia música de Cabo Verde, que também beneficia o evangelho através da música na Cabo Verde, também espalhado, para tudo cabo verdiano espalhado no mundo inteiro. Então, quem que assiste live de sábado passado, não tem um, assim, um nossa casa online, onde que é um lugar de tudo músico. É um lugar de tudo músico e também de amantes de música, que é só de músicos, que só de quem que tá compõe música, que só de quem que tá toca, que só de quem que tá canta, mas se você é simplesmente um amante de música, é o lugar também. acimacv.com, põe na Google lá, acimacv.com e você entra dentro da casa, a casa acima é casa de todo mundo, assim, é só de músico, mas também simplesmente de se bobo gosta de música, já é casa também. Então, sábado passado não teve bastante pessoas que fazem pré-inscrição. Lembrando de que inscrição tá vai até novembro. Então, mais tarde, daqui a pouco, tá chama Rubem também trazendo mais detalhes sobre plataforma, mas é justamente lembrando nós de que ainda está nessa pré-inscrição e nós temos essa oportunidade de fazer parte dessa família. E, se uma moça nós aqui, mim fazia a inscrição online na dia, então isso é, vamos falar assim, escrevi 2 vezes, né? Porque adianta fazer uma parte de acima e oficialmente perante nós tudo mostra nós meu desejo de também fazer parte dessa casa. Então é importante nós tudo nos estar junto, é importante nós tudo nos unir nesse momento, porque quem que também ganha é a música de Cabo Verde e de Cabo Verdeano. É que simplesmente Yannick também ganha com isso, é que simplesmente outras pessoas que estão fazendo parte da direção de acima. Mas sim, é a música de Cabo Verde, é músicos de Cabo Verde, e principalmente evangelho na música de Cabo Verde que também ganha. Então é super importante que nesse momento não une forças, tudo Cabo Verdeano espalhar no mundo inteiro, não une forças e de junto não construir esse legado, porque é um legado que não sabemos construir. Muitas vezes não pode caber um modelo gosto, mas no futuro, nem próximo nem longo, um futuro, não também hoje frutos que no planta gosta. Então é preciso nos estar de junto, é preciso nos unir força nesse momento, para que mais tarde, mais para lá, não venha hoje grande, não venha vamos fazer assim, colheita bem ser grande, que se acredita uma colheita também ser grande. Deixa uma mano Rubem licença na tela para nos conversar um pouco, trazemos alguns detalhes antes de nos partir praticamente para a entrevista de hoje com um convidado totalmente especial, meninos. Hoje convidado traz convidado que coisas hoje está monstro, meninos. Mas eles não gostam de falar, coisas hoje está monstro, coisas sabe hoje. Então, canhão sai de lá, vinhos continua ali conosco e também nós trazemos mais alguém. Nós trazemos mais alguém porque a hora que coisa sabe, não te compartilha. Mim sempre gosta de fazer. A hora que coisa é tão sabe que se mim tá também sabe, não tem que tá compartilha com meus amigos para mostrar mais meus seus amigos e não querer fazer coisa sabe também. Coisa sabe nunca tá guarda para nós. É Rubem. É mesmo isso. É aquela que e a ideia que sempre nos transmite dentro da cima. Estou bem? Alô? Estou com falha. A mim só estou robô. Será que falha? Está por cima que o robô. Ministro, Rubem tá e agora? Com nós já já. Enquanto está de ouvir áudio lá. Mas é assim, ministro. Surge bastante dúvida na sábado passado que já não se resolve, tá bom? Surge bastante dúvida que já não se soluciona. Então, é super importante que ainda bu entre em contato conosco se ainda há alguma dúvida sobre plataforma, sobre inscrição, sobre objetivos praticamente, se for somente sobre objetivos de acima, qual que é o papel de acima na Sociedade Musical de Cabo Verde. Se você tem dúvida, é importante que você entre em contato conosco. Tá bem? Tem vários canais que você pode entrar em contato conosco, desde Instagram, Facebook, YouTube, e se você tem contato particular com cada um de nós, entre em contato também, que está sendo um prazer nos atender e nos trazer tudo dúvidas, tá bom? Então, se você tem alguma dúvida, acabou visita, entre em contato conosco, porque para nós também ser um prazer imenso, nos soluciona tudo, para que vencer tudo, processo ser perfeito, tanto inscrição, até mesmo obras que nós também fazemos. Rubem gosta de seu E agora? Está tá ouvindo? Não está sendo o áudio ainda. E agora? O que você me também, menininhos, deixar não sabe. Se eu só estou ouvindo Rubem direito, para mim que sabe direito não. E agora? Não sabe? Não sabe? Sabe? Não, ainda. Você está ouvindo direito? Então ele... Eles deixaram saber lá, menino, sim, você está... Você está pensando assim, é que roubamos. Esse flame só está ouvindo? Não. Você está com... Esse flame não está ouvindo direito. Yeah, então, saber, ministro. Esse flame só está ouvindo direito. Você está ouvindo robô, tá Esse flame só está ouvindo direito. Talvez. Deve ser que é microfone. Quer dizer, é microfone, né? Mas deve lá, é o que está fazendo. Esse nome mesmo estou bem direito. Você está ouvindo direito? Meu amigo nunca subiu. Não quer ser para mole. Será que Beleza, é assim mesmo, tá bom? Ao vivo é assim mesmo. Yeah. Bom, no ato avança, depois você continua de ponta, então tenta reformular e então refazer conexão ali para onde. Ok, ministro, cima... Ministro tem que estar falando se está ouvindo ou não, vamos engatar. Yeah. Ministro está falando, O que é que o ministro está falando no comentário? O que é que o ministro está falando no comentário? Está falando essa tobe. Essa tobe? Então, então é de mim, então é de mim que está estranho, então. Yeah. Bom, ministro, Maiane já falou. Não queria partilhar a tela com ele ali para mostrar a tudo quem é que está ali assistindo. E a já fala com ele um pouco. Não está ouvindo, não está ouvindo direito. Ah, então é de meu, então é de meu que tem problema, então. Yeah. Obrigado, Guto, obrigado, Valdir. Não tem de meu que tem problema, mas só estou vestindo uma robota própria. Rau, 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 rau. Bom, bem que me está gostar que minha voz fica com coisa mais de mais forte. Ok, yeah, e Cláudio, não dura assim, hoje não tive um atraso ali, mas graças a Deus não consegui melhorar ali. Então faz assim, ó. Já sei, não te tornei, então põe esse problema de meu ali. Continua ali, não sai, então entra rapidinho. Ok. Então, se nós está falando, nós, tudo nós que está ali conosco, a nós é convidado a bem fazer parte de acima. E não mostrava mais acima é que só de músicos, mas acima é de toda a comunidade. Então, mais um vez, nós permitimos partilhar um tela, um PowerPoint, não é? Ele é algo que nos sempre está partilha, é super importante nos transmite aquela mensagem. Acima está direcionado tanto para o indivíduo, né, uma dimensão vertical de ministério, quanto também está direcionado para a comunidade numa dimensão horizontal. Porque nós nos está querer fazer o quê? Forma uma comunidade musical ativa e servidora. E que tem como não construir uma comunidade só com música. Não precisa de pessoas que ouvem música, de líderes de igreja ou de líderes de sociedade civil, líderes de organizações, tanto cultural, religioso, organização estadual ou local, né, autárquicos, que tudo que as entidades ali que tá formam uma comunidade que tá divulga, tá consome, tá promove música. Então, por isso que acima tá lança sempre as mensagens de que tudo alguém percebe, mas nós nunca está direcionado só para músicos. Mas nós não precisa construir um série de estrutura musical na Cabo Verde para não poder desenvolver nossa música. E que lá é que dá para fazer só com músicos. Por isso que acima é para tudo quem é que crê. E que lá é uma coisa para sempre. Nós não estamos olhando, que ali é nós é repto que nos lança para sempre. Sempre no que trabalha com comunidades e com músicos. Como também não acredita no esforço conjunto. Por isso, não está falando, mas se boi é que é músico, mas boi amante de música, gosta de ouvir música, boi também pode ser um acimado. Como? Ou pode ser parceiro da cima, ou pode apadrinha um projeto, ou apadrinha um músico, né, de acima, ou qualquer, mesmo, não só falar músico, né? Ou pode também ser o quê? Ou pode ter um projeto musical, ou pode convidar acima para dar aquele apoio, para dar o apoio com material técnico, para dar o apoio na organização daquele evento que você quer fazer, daquele projeto. Então, repara, acima tem 5 pilares, que nunca também falei de hoje, mas nas lives posteriores não também está falando disso. Acima tem 5 eixos estratégicos e não tem departamento, não tem 5 departamentos dentro de direção que não está trabalhando. Então, é que a sua produção, é que a sua promoção de músicos, assim, é muito mais. Uma associação é que até comporta só promoção. E também não começa na Facebook, não começa ali a fazer divulgação na mídia, mas é que é só isso. É importante que tudo nós não percebemos uma associação é que esta também trabalha só na mídia, mas tem muito mais coisa. Bom, meninos, então deixa eu partilhar com ele um outro coisa. Para nós que está ali, que está chega gosta ali, se busca sabe, mas acima dja tene un plataforma dijital. Atenson, N fla plataforma. Es plataforma dijital la nu ta ben tene un série di produtus, la é kaza di tudu nos, non só di múzikus, mas di própi kumunidadi, né? I la nu ta, nhos ta ben ten asesu a un série di benefísius. Pur isu ki nu ta konvida-u abo ki sta entra gosi li ki ka sabeba, pa u ben konxe kal ki é nos kaza. I nu ta aprizenta nhos li sin dja, nhos ba ta odja, nhos ta odja site ki nu tene li, nu tene li o plataforma ki é acimacv.com i bu ta bai la, bu ta ben ten asesu a kel pré-lansamentu di plataforma ki nu sta faze. Kuzê ki nu sta faze? Nu sta da un oportunidadi i un promoson pa tudu kenha ki kre inskreve i ser un asimadu. I lenbrandu ki asimadu é ka so kenha ki é múziku, mas tudu kenha ki é ouvinti, amanti di múzika, tudu kenha ki é organizason ô indivídu ki ta trabadja ligadu a múzika ô ki gosta di promove, bu pode ser parseru di Asima, bu pode ser asimadu komu múziku, bu pode ser benefisiáriu di un prujetu di múzika i bu pode faze un prujetu ki Asima pode bai apoiou, nhos pode faze parseria. Minis, falta 19 dia pa es promoson kaba. I li, nhos oia li valor ki nu tene li, é klaru kel valor li e ta ser konvertidu pa mueda di kada país. Nton, falta 19 dia i 5 ora, 49 minutu, 34 sigundu pa bu inskreve. Bu ta klika li sin pré-inscrever-me, e ta dau un link i la bu ten tudu informason pa bu faze bu inskrison. Nton, minis, ka nhos dexa di faze isu, nhos ta bai la na acimacv.com, nhos ta konsigi la inkontra pa bu faze bu bu inskrison. Ok, xa-m retira nha partilha di tela, N ali undi ki N ta faze isu. Ok, dja sta. Nton, N ta konvida tudu nhos, nu tene li na roda pé, nhos pode ta odja li, nhos pode entra la, nhos faze nhos inskrison, nhos odja e vídiu ki sta la ta splika ku más ditalhi akilo ki N sta fala li. Ok, minis, live di oji é un live ki ta promete porque nu tene txeu, nu tene txeu pesoas li, ou nu tene konvidadus magnânimus li ki sta ben partisipa di live oji ku nos. Pur isu N kre fla nhos pa nhos ka bai embora, pamodi ta promete. I falandu nes, acho ki sta na hora di nu txoma-s, ou no, Ian? Exatamente. Bom, gosto de só te ouvir, Hugo. Aquela hora só te Gosto de ouvi ouvir. estranho. Sim. Amiga, às vezes acontece, velho. Mas é isso aí, meninos. É, se não faz naquela hora, convidados de hoje é totalmente especial porque é traz mais alguém especial ainda. Então que hoje, hoje coisa sabendo ser brabo. Hoje, hoje pioneiro, hoje é só pioneiros próprios. Hoje, Hoje não hoje tem live é só de pioneiros pioneiros próprios. e coisas. É incrível como Deus às vezes tá providencia coisas para nós na dias que Nada nem combinado, né? nada combinado. Então, meninos, nhos, nhos, nhos solta dedo naquele live, nhos partilha com nhos amigos, com pessoas que é músico, com nhos parentes, para modo, não tenho certeza, mas convidados que estão bem ali, mas tudo alguém está querendo já. Então, quem os deixa de que partilha as lives, tá bom? Ok, Ana, Então, então, sem mais no, delongas, no chamamos ali. no chamamos, no pôs na tela com nós ali no bem. Pode, Boa noite, boa noite. Está preparado? Boa noite, boa noite. Boa noite. Boa noite, boa José. tarde, né? Lá está boa tarde, né? Lá está boa tarde. Boa tarde ainda, sim. Boa tarde, já. Boa tarde, José. José Pina. Antes de não começar, não convidou a cham troca, cham ele, mo que não pode fazer isso, Ian, talvez dar um ênfase ali melhor. Aí, isso, isso. Aí sim. Ok, José Pina, aquele nome ali, para alguém, e pode, alguém pergunta, mas quem é que é José Pina? Mas talvez pode ter um outro nome que é mais conhecido, que é mais popular. Então, te perguntou, José Pina, a boa é mais conhecido para que nome na Cabo Verde e na diáspora? Mais conhecido para Zé Ledo, é um nome vulgar. É Ledo para apelido de maternidade, não é? Para lá de minha mãe. E então, na igreja se chama mais é José, é Zé Ledo, Zé Ledo. E o nome é Zé, assim? Zé, Zé, aquele nominho assim, que sempre nasce com ele. Ok, e depois as pessoas vão tá acrescenta aquele ledo que é de família que você fala, quer dizer? Sim, que ledo vem de família, mas e foi iniciado aquele ledo ali depois de minha entrega, e depois que aceita Jesus, houve um pastor que já morre, ele que dá esse ledo ali, apesar que não tem ele, apesar que não tem ele, mas ele que intitula ele vulgarmente, assim ele fica, não pode falar um nome de fixo. Zeledo para tudo, para tudo. Vamos, até para nós que é mais novo, né? Mim nasci um ouvi falar de Zeledo e até agora, mim nunca sabia nem como chamava José Pina. A mim próprio canto vai fazer cartaz e fica te pergunta, mão que esse nome, mão que esse nome. Você, a minura te pergunta, te procura na Facebook, Zeledo um catate. Até que o meu hoje é foto, foi boa foto que ele conhece, que põe associa, ok, esse nome deve ser José Pina. Então, ok, Zeledo, boa é teu conselho, não também bata fala de boa mais um bocado, mas não crê como começar no dia com música. Vamos, meninos de dura ali está ouvindo essa conversa, então não te introduz com música e depois daquela música ele não também continua com música. Então, lá que música que você também canta e título e se é uma composição de boa ou se é uma composição de outro compositor. Por acaso, que foi um composição, uma composição de meu, o mim tem vagueado teu mas na internet tá canta de acordo com mensagens, chama assim, mensagens que te estimula, mensagens que te chama também pessoas para Cristo. Então, te procura que as músicas que têm bons letras e então então canta. Praticamente, para ser franco e verdadeiro, nunca tem muito assim tido andado pelo mundo de fazer música, assim Antônio Rodrigues, por exemplo, que é cantor e compositor. Me tem feito apenas, parece, três músicas, mas nunca tem muita inspiração para fazer música, mas tem ouvido. Para canta é outra coisa, é o que não tem. Tem ouvido agora bem afinado, graças a Deus. Exatamente. Exatamente, que ela é incontestável. Ok, meninos, nós fica ali com o nosso memória, nós também constata, isso é um facto que Catarina nega. Ok, então, e no que sabem cantar, qual que é o título? É, música que se bem canta é a fala de um milagre. Porque, de facto, na vida cristã tem sido um milagre mesmo para a minha vida, porque desde anos 83 que aceita Jesus, tem sido um milagre para mim, e tenho olhado Deus na minha vida em todos os aspectos, em todos os aspectos, assim bem conta a história, parece-me um livro, é muito pouco. É muito okay. Que ele é um lado de que também fala dele daqui a pouco, né? Que tem uma história para que tá passa para música, mas que tá bem mais do que música, quer dizer? Yeah. Ok, então um milagre, meninos, na voz de Zeledo. Depois não tá sabe quem é que você está acompanhando, se bom que está ali porque concha e fica ali para poder percebe tudo que é alguém que está ali, é quem, então não tá bem então com Zeledo, um milagre na sua voz, não tá batendo então, não é? Então pediu atenção de pessoas, sobretudo para meditar na letra da música, porque o maior segredo que tem é que alguém ouve um alguém tá canta, mas sim e ouve e aprecia que as letras que são muito ricos, mas também e não só escuta a letra da música, mas também escuta e aquele som de viola que se está a ser tocado por nossos irmãos Alcides, porque a mim está pensando muito mais rico é aquele viola de Alcides do que própria voz de Zeledo, porque a mim está a viver tio. Ok. Agora sim, não também canta aquela música. Ok, obrigado. Não consigo entender o que tu fez em mim. Oh Senhor, eu não sou o que devia ser, mas só tu com amor me limpas de meu mal. E esse amor é que me ajuda a seguir. Um milagre, Senhor, um milagre eu sou, um milagre, Senhor, tens feito em mim. De findar meu viver, dar-te-ei meu louvor, um milagre, Senhor, tens feito em mim. Por caminhos de perdição andava eu, mas com amor tu traçaste um plano para mim. Respondeste minha oração de fé, Senhor. Desde então, só a ti pertenço eu. Um milagre, Senhor, um milagre eu sou, um milagre, Senhor, tens feito em mim. Até findar meu viver, dar-te-ei meu louvor, um milagre, Senhor, tens feito em mim. Sim, um milagre, Senhor, tens feito em mim. Amém. Ele é uma aula de tenor ao vivo. Olha, você Yane. Ah, vê. Um potência vocal fora de série. Deus seja louvado. Tem sido um tenor mesmo desde que entra a igreja. Na altura era pastor Paulo, depois pastor Félix, e tem sido um tenor e na coral, na quarteto e em todas. Acima de tudo, meu amor. Acho que é o que Alguém está tudo, alguém que se está tudo rapeado. Obrigado. Yeah. Não, nunca tô ouvindo aquela música ali mais com, nunca tô ouvindo mais normal, mas não. Gosto de tocar meu, gosto de meu ouvido, tô ouvindo, não te lembra de Zeleiro. Louvado seja Cristo. Amém, olha. Amém. Já tem como ouvir com o mesmo ouvido, mas não. Fala ali, olha, Djobe realmente minis tudu kumenta fla ma eh, pô más kumentárius li. Fazen lembra Zeledo ki sta organiza Arnaldo na Igreja Central de Praia. Ah, organista. Organista Arnaldo na Igreja Central de Praia. Sim, organista. Ah, ok. Kela é Frank Monteiro. Bom, kela, keli, Frank, obrigado pelo comentário, vi. Maltas de Praia, que é de outro tempo já, e dele também é lindo, para cabelo rapião, que ele é Tony Martins. Quem sabe, comentários, tudo só, tudo tá, tá, Amém, tá amém. beleza, tá mostra, né? Mas tudo que lá, quer dizer, nós não tá sentindo, tudo nós que estamos tá canta, não tá sentindo, então começa, talvez para início, ou flano, a boi dundi, começa a tá situando, boi dundi, quando que você aceita a fé adventista, bom, falando de bo em si, depois não te fala de música, então, para pessoas que começam a conhecer, a boi dundi, quando que você aceita a fé adventista? José Maria Ledo de Pina é nome. Ok. E nascido na freguesia Nossa Senhora da Graça, Concelho da Praia. Tinha pessoas que pensam meio de fogo, a minha de fogo não, me, me mesmo badio da praia. É geração na sangue de fogo. Apesar de eu ter pais, né, que é de fogo, assim. E praticamente, minha mãe é de fogo, mas nascido e pai é badio também de praia. Ah, então você Senti, mesmo senti um de sotaque, senti um sotaque presente lá. Olha, então, bo, ok, eu vou falar no Beiruna. Agora, falando ali, mo que teve o primeiro contacto com música adventista e quando que você aceita a fé adventista? Bom, e aceita a fé adventismo na 1983. Cantando que tinha, já agora? Na altura eu estava com, acho que, 19, 20 anos de idade. Agora eu estou com 55, estou a fazer 56. Ok, e para mim olha uma foto de boa lá na... Boa mais um ser de pioneiros lá na uma foto que se publica lá. Acho que é João de Inha Maria, com o João que publica lá. Não é aquele foto e boa está lá, na única foto, acho que tem bola na mão, está meio agachado. Você lembra daquela foto lá? Yeah, na altura, a minha era um daqueles pilares da Igreja Adventista no futebol. Ok. Então, Quantos anos você tinha lá? Naquela altura, eu devia tinha aproximadamente uns 20 e tal anos, ou 30, nunca, nunca olhei aquele foto, mas É, que tinha. é dentro de 20 e tal para 30. Ok. Bom, então, bo, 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 eu falo liberdade e mais ou menos ano que você aceita a fé, tinha canta 20 anos, então, com Flávio, assim? Tinha 20 anos e foi fruto de pastor Eliaquim Melo, estava na Ilha do Fogo e foi precisamente com a minha mãe, minha mãe, baba de praia para fogo, então não teve que fugir, vai trazer minha mãe, com minha concheva fogo. Não estava menino ainda, estava com 12 anos, não consegui ir para a praia, São Felipe, Cova Figueira, fazer aquela trajetória de mim para mim sem ninguém, simplesmente só com informação. Pergunta, até que na barca o rapaz falou assim, mas bobo, estava fogo, o menino, quem custa bem? Eu falei, a mim você está bem com Deus. E, então, ela que enconcha. Ela que enconcha o evangelho, depois mesmo para a praia, 18 anos, com 20 anos de idade, para 21, tomava de... Ok. E bom, que foi o Ali- primeiro contacto com música em si, dentro da igreja adventista? Quando chega na igreja, ali agora se encontra com o Alcides, encontra com o Antônio, Arnaldo, Samuel. Bom, em princípio, primeiros contactos foi com o Alcides Rodrigues e Arnaldo. Alcides não foi praticamente colegas de equipa na Coral, quando pela primeira vez um pedi para uma canta na Coral de Praia. Então foi muito bom, é uma boa lembrança, como o pastor Paulo falou, esse menino é curioso, não tem que ter a oportunidade, mas quando chega lá, quem abre boca, quem começa a cantar, N da konta ma algu ka sta koreba dretu, modi Alcides N ta odjaba el un bokadinhu surridenti, es ta fika ta djubeba el ku Arnaldu, es ta ri. Yeah. Mas foi bom porque Alcides e Arnaldo foi nha suporti. Es djuda-m txeu. Es djuda-m txeu. E Arnaldo kumesa logo ta ta da-m kel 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 fala, oh, e rapaz é cantador. Não, sim senhor, grande cantor. Mas o facto e que que Arnaldo ta flaba é que era verdade, pamodi mi ka ta cantaba, ka ta cantaba nada não. Pamodi ora ki na realidadi N ba kantaba na insaiu, na koral, nton e mi N ta gostaba txeu di múzika, N ta gostaba txeu di múzika, pur isu logu N entra N kre kantaba. Até ki N ta lenbraba un bês na la na frenti la na igreja ki N ba kantaba e ki dadu nota ki N kanta N ka txiga fin. N fla, N fla irmons, nhos diskulpa-m, ma kel múzika li é mutu puxadu. Grasa toma. Bom, kel é kes inísiu ki tudu nos nu ta pasa. Zé, pamodi ami tanbe, ami tanbe na inísiu N pasa tantu vergonha, pamodi bu ta bai às vezes bu ta faze kada figura, ma é un é un inísiu ki ta da-u un bazi pa senpri, né? N ta akredita ma é é kela tudu nos ta pasa pa el. Ma ami ku ki sta ta txoma-m atenson li sin, é ki bo bu txiga na igreja bu tinha dja un bu tinha un vontadi, un dinâmika i un inisiativa. Kela é ben ku bo dja di kaza, ka si? Ô é kuzas kantu bu txiga igreja algu txomau atenson pa bu ba kanta ô bu tinha vontadi mesmu di kanta? Bon, N ta lenbraba i kantu ki N staba antis di N baba igreja, N ta lenba, N ta lenbraba N ta kantaba, N ta kantaba na Padjigal. Tinha uns músika ki ta fla Pamalapumbá ô manel ô manel, Pamalapumbá. Ma prontu, i kel kuza mi ta kantaba el inosentimenti. Nton dja N dja N dja N staba dja ta kre, mo N ta fla, i inisia kel jornada. Mas foi na igreja ki pratikamenti N firma. I grasas a ajuda di kes malta li ki N fla-u, Alcides, Arnaldo i António, Samuel, i dipôs kes múzikas di igreja txoma-m atenson, txoma atenson porque era mensajens inspiradora, mensajens forti. Na kel altura mi komu N perdeba nha mãe, N perdeba nha mãe, N dja N ka teneba pai tanbe. Nton N staba un mininu, N staba un mininu jugadu asin komu si fosi uma bola, kada ora pa pa un ladu, ora é ku nha irma, ora é ku é ku pesoas di vizinhus. Então ali N kumesa ta xinti kel múzika ta mexe ku mi, pode fla e nha Emocionalmente, quer Sim, exatamente. E ali N fika ta kanta-s e automaticamente ki N ta kanta-s N ta txora, N ta txora. Ali agora foi kuzas torna más forti pamodi e rapazes fika ta panha-m, es ta leba-m ku es pa ses kaza. E es é un kuza ki N ka pode dexa di fla anti N skese. Alcides ta leba-m mi pa se kaza, kaza di nha Mariana, e N ta durmiba la. ku Arnaldo, N ta durmiba ku ku es, nu ta kantaba noiti. I mi N gosta di kantaba, N ka ta dexaba rapazis en pas. Sempri N ta pegaba es pa nu kantaba. I mi dja antis di N prende kel primera vos, ami N kre kanta vos di Alcides, N kre kanta vos di Arnaldo, ki é primeru tenor ku sugundu tenor. I ali N kaba pa prende tudu. N kaba pa prende Primeira voz, segunda voz, terceira voz. Olha, Vinícius, nhos é uma é, história interessante ali que você está descobre. Afinal, Zeleiro tem um espírito mesmo de. Ai, Yane, é, é, é tipo. É cada que... sossego. Yeah, é cada rapaz sossego. E vale a pena. Valeu, eu, valeu a pena. Eu que não sou todo. Então, Isso, bom, nu ta ben fala ku más, eh, ta ben dizenvolve kel, kel kiston li, porque isso é un kualidadi eh, mesmu, N ta fla si, muitu dizejável, ten kel persisténsia li i kel diterminason, né, ó ku kre un kuza, bo ser diterminadu na, na buska-l. Bom, Zé Ledo, anos li Kel, nu ta kel é un grandi izénplu, kel é un grandi izénplu pa montis, montis múzikus ki sta li ku nos ta sisti, até mesmu pa vida, pa kualker área di vida, porque às vezes nu ta dexa ser vencido na primeiro obstáculo e nu odja ali, nu tem uma história viva de Zé Ledo e outro, entre outros que contaram história ali. De manera que es ka desisti na primeru não, na primeru desafiu, né? Isso aí é muito importante. Ok. Uh, agora então, se você fala, não tá alterna entre conversa. Yani, obrigado por esse bu, bu comentário, Sima eu falei, ele, ele é uma história que é uma lição para todos nós, tanto na música quanto na, na vida pessoal. Então, meninos, uh, nós live está trazendo sempre que esse tipo de, de, de coisas ali que está tá, tá deixando eh, bons coisas para nos refletir, não só a nível de música, mas a nível de vida também. Então, uh, não te convidas ele do gosto igual para bem brindando com tudo que ele voz disse ali, que é um voz potente, bonito e sabe de ouvir. Então, não te convidando para bem cantar num segundo música. Uh, de que é música que você está bem cantando, ele e uh, título e, e ser uma composição de boa, ser outro compositor, para não poder apreciar ali. Ainda é que de meu. Ok? É, essa é uma música de reflexão, é de reflexão mesmo. E ainda hoje encanta na, na uma agência funerária onde que estava a mim, Arnaldo, e, aliás, a mim, Antônio e Alcides. Falta só o Arnaldo. É. E, então, e, não teve a oportunidade de cantar porque, de facto, é música que tem uma mensagem inspiradora e, e também cantar outra vez. Quanto mais cantar, mais gana ainda fica de cantar ainda. Ok, modo que título, quem é que é compositor? Reflexão. Reflexão é uma música cantada por Elias. Ok. Exato. Ok, então, ministro, reflexão de compositor Elias na voz de Zeledo e na guitarra eh, Alcides Rodrigues. Nunca sabe se Antônio também sabe canta. Não, não, eu sou, sou meu acompanhante. Ok. Paga, tem problema. Não, Antônio, Antônio pode cantar, até que não tem uma música que não canta hoje e que te mantiu a atenção, porque Antônio quer saber, a mim, esse é admirador na música. Bom. Foi, um foi convidado para canta e um convida Antônio para canta em nenhum lugar. Ah, ok. Olha. Tio de Antônio da canta. Mas que ele, que ele acusa que não tem que bem falar dele, que ele tinha os espírito ali, para entender. É, mo que nós pioneiro, mo que nós está vivendo em música aquele espírito ali. Ai, Anne, que ele é um coisa que não tem ele, que explorar. Ele é um grande exemplo para nós, cara. Que ele, que ele manda, manda sempre um, desde que começa o live, esse, esse pioneiros, esse alguém que tentou para ensinar, não somente, de novo ali, não somente na música, mas na vida inteira. Um grande exemplo de humildade, coisa que, yeah. coisa que não estou de pouco, principalmente, principalmente na área de música, panca de longa ali, principalmente na área de música que não estou de tinha competição envolvida e não estou de um grande exemplo de humildade de admiração principalmente, né? Isso é muito yeah. bom. Que estou hoje aqui que está na live, mas eu queria mandar um grande abraço para tudo e pessoas ouvintes e também pessoas que estão hoje. E um grande abraço também para o pastor Valdir, que está na Ilha do Fogo. E para forma... Valdir está ali conosco, se não me engano. Tem grande admiração e apreço para ele. É, é, a mim, muito seu amigo. E, e que falou obrigado por aquelas palavras que ele falou logo na, quando que ele compartilha, que ele falou assim, uh, não está presente para um sucuto esse homem, é um homem e de trato fino. E de facto é um homem de trato fino e depois parecemos nós também olhar no futuro. Porque já não se está pensando em apoio a nós, que ele cota e anual, mas okay. a minha está só de um ano, a minha está de nós de 3 anos. Olha, Inês, ele, peraí, que ele, que ele não tem. Deus seja louvado. Deus seja louvado. Primeiro, olha, não está falando, obrigado de coração, de alma, de tudo mesmo, mano, aquele apoio manifesto ali público e tem um significado muito mais especial ainda para o é, isso tá incentiva outros meninos, ou não, Yane? Incentiva outros meninos. Exato. Não, porque, porque na realidade, na realidade, mim hoje está ali, conheço, amanhã pode ser um outro. Então, Bíblia fla-nu, mas nu ten ki ama nos próximo di igual modu. Então, mi N ta da nha kontribuison, ki é kontribuison ki nhos fla, ou mais, pa benefisia Tony Martins, por exemplo, ki é un grandi músiku, konpuzitor, N ta adimira-l txeu, N gosta txeu del. Pa benefisia tanbe otus ki sta na Kabu Verdi, por exemplo, ki é kolegas di profison di António, di Alcides e kel otu e kel otu, ken sabe pa djuda tanbe un otu ki sta la fora. Mi N sabe ma prujetu ki nhos tene é más di ki kel ki ami N sa ta odja, é más di ki kel ki anos, por exemplo, António, Alcides sa ta odja. Por isu ki N ta da nha ajuda, não pelo motivo ki N sta li, mas N ta da tanbe pa otus. Amém. Deus seja louvado, irmão. Deus seja louvado. Deus te abençoe ainda mais. Ok. Amém. Te abençoa nós tudo. Ok, então não vai para música. Música chama, agora já esqueci o nome. Reflexão. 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 Ok, então reflexão na voz de Zeledo, ministro. Nós ouve com atenção. Ninguém quer acreditar que terá o seu final. Sonhando querem viver, mas eu quero só saber até quando você pretende assim viver. Põe a mão no seu coração, veja como frágil o homem é. Em um minuto pode acabar o seu orgulho e seu sonhar. Uma porta vai se abrir, onde tudo registrado está. Como está o seu proceder? Será que vale a pena rever? Procure refletir o seu viver. Põe a mão no seu coração, veja como frágil o homem é. Em um minuto pode acabar o seu orgulho e seu sonhar. O bom mestre te convida, desperta e venha navegar. O barco é o evangelho, o remo é fé do Salvador. Venha logo, te convida para celebrar. Põe a mão no seu coração, veja como frágil o homem é. Em um minuto pode acabar o seu orgulho e seu sonhar. Põe a mão no seu coração. Veja como frágil o homem é. Em um minuto pode acabar o seu orgulho e seu sonhar. O seu sonhar. Amém. Amém. Deus seja louvado Amém, por amém, essa amém. bela interpretação. E aí, acho que agora não pode falar ali de alguns atributos de Zé Ledo como músico, como meninos que estão ali devem ter curiosidade de saber, e nós também, né? Onde que as primeiras coisas, Zé Ledo? A mim tem uma curiosidade ali. Então pode solta, solta. Tem uma curiosidade para saber que as músicas ali, geração de que, que geração que as pertence, né? Porque eu só tô de uns papel colorido, tá oi, tá bem? Tá parecendo uma coisa que está guardado. Então, Zé, composições, responde e pergunta, Liana, composições é de que geração? É de geração nova ou é música mais antiga? É isso, Ian? Exatamente. Acho Tá que parecendo letras bem conservadas. Acho que é uma composição de esse cantor de nome Elias e é brasileiro, canta-se muito bem e eu tenho atraído-me bastante e praticamente em Porto Fernhos, todas as músicas que ele canta são músicas inspiradas. Ok, E, olha. também a maneira como a gente conserva as músicas, isso já é algo, é um segredo, porque quando você tem um tesouro, você deve conservá-lo de forma que nunca é que te enferruja, é que te velha, é que te perde esse valor. Então, por isso que esse é a mesma música que está ali. Só que poder cantar de forma colorida, para quem que estou olhando, para chamar atenção, e a mim cantar nesse papel branco ali. Olha, um Homem, homem está marqueteiro, né? Marqueteiro, comunicador. Nunca queria falar aquela, mas já que ganhou chama atenção, tem que estar falando. Nunca falava esse antes, como a hora que você cantar assim nesse colorido, é te chama mais atenção de pessoa e naquilo que você também fala, cozer. Pessoas que ficam, por exemplo, chama curiosidade de saber cozer. Para mim, que aquele colorido lá está. Verde é esperança, verde é Jesus. E ali agora é, Homem tá é pensando em todo detalhe, mano. Exatamente. Ah, é detalhista, ou ele é detalhista, sim, mas alguns ele, a mim, que ele é um curiosidade que já levando já pa um outro tipo de conversa, já ele tá aproveita para um falar. A boca tá canta, buta pensa, coisa que tá está na boa cabeça, o que você tá canta, enquanto músico que recebe um dom de Deus, coisa que você tá, moco tá, e está naquele momento, e moco tá olha para boa, para quem é que estava ouviu, e para a mensagem que você tá leva, moco tá encara tudo que ela, sendo que é um músico que está cantando uma mensagem de Deus. Deus para oferecer um coisa direito, sem sem mancha e sem defeito. Então, a minha hora que te apresenta Deus, esse aqui, é aquele cordeiro que sacerdote, por exemplo, tava imolava. Pessoas tinha que baba diante de sumo sacerdote e Deus manda para levar um coisa perfeita. Então a mim, não tá gosta de Deus aquilo de facto e como um coisa direito, sem desafinação, sem e mo que tá falei viandade. Então, mim tá fazer pensando lá nasceu, lá na Cristo Jesus. E a hora que tá canta, que tá canta, que tá transmite aquela mensagem e vocal através da música, então pensa também na transmitir de forma que pessoas te aceita, pessoas te tomam e aquilo pode também transforma aquela pessoa para a vida toda. Por exemplo, hoje esteve naquele ontem por acaso esteve naquela agência funerária, então teve 4 pessoas que depois de aquela apresentação musical, como Antônio e mais e toca, Alcides mais e toca, Antônio de alguns poemas, se dia cantava, nunca sei bom, tinha um cozinho atrasado. Mas canta um aceita um senhor que vem logo na mim, ele fala assim, ô Billy, é que sou morna, não. É que sou morna. Mas também músicas de igreja e músicas ricos. Ele falou, Billy, não gosto de teu, como de ter um voz bonito. A mim, logo, a primeira palavra que me falou, lembra, me falou, louvado seja Cristo. Como na realidade, minha voz, a mim nunca encatacha mantém voz bonito, não. Nunca encatacha mantém voz bonito. A mim tacha, mas minha pessoa, como servo de Deus, para transmitir essa mensagem. A mim tem tomado isso em consideração há muito tempo, ao lado de Alcides, mas com Alcides, de que Antônio te viaja para Tennessee, lugares assim, mas é ao lado de Alcides, e Alcides, por exemplo, tem sido um professor para mim. Tem sido um professor. Alcides é uma pessoa que conche música na pauta, que tem ensaio alguém na 4 vozes. A mim não, mim tá canta, e graças a Deus e tá fazendo de bom grado, mas minha tem habilidade que Alcides tem. Por isso que não considera Alcides como tem sido minha professor na música para ensinar e para inspirar com seus mãozadas que até de como Alcides tem um mão fino na viola. Ele às vezes é que até toma fé. Toma fé, mas a minha está inspirando de forma, já não vai cantar nem em uma igreja, e acho que uma igreja, que igreja evangélica, no convidado, no baile, pessoas estão a bater palma, estão a falar glória, glória a Deus. E naquele dia que no baile, pessoas dão um envelope com $150. E quando a mulher ganha, fala assim, mas não no cabelinho para não vir cobra dinheiro. Ele fala, não, dá aquele dinheiro ali, porque não sabe uma música é um ministério, e mas tem outras pessoas para o contemplar. Ele fala, tome as ofertas ali, mete na bolsa, o contempla o próximo, lá na Cabo Verde, o país onde que muda. Amém. Olha, Amém. Deus seja louvado. Isso é um testemunho de que dá. Então agradecer ao Zé para o testemunho ele te inspira. Muito bem fala disso mais para frente, mas muito aproveita para falar, muito acredita, mas não só a mim, mas qualquer malta te inspira na o que está falando ali de canta com rigor, né, a nível de performance, de organização, mas toma aquele ministério ali de um certo modo como, não pode falar assim, um pastor, um ancião, um diácono, é uma pessoa respeitada porque ele desenvolve um ministério sagrado dentro da igreja. Músico também é tem um ministério sagrado. E horas que minta hoje homem em cima boa, que está sendo minha pai, mas que tem uma seriedade naquilo que você está fazendo, que não está percebendo, em cima vou trazer aquele, vou plastifica aquela letra lá, você pensa na tudo que é os detalhes lá. A missão, se não está falando, a missão pode continuar a seguir que as minhas pisadas lá, né? Para inspirar também para fazer coisas organizado, para duspe, cima vou falar, duspe de tudo exaltação e viste de humildade diante de Deus, porque nós é apenas mensageiro, okay? Minis, e, e, e nós nunca pode eh, fala de outra coisa senão que ali, porque a nós, nós dom que Deus dá-nos é Deus, ele é amor, ele é bondoso, ele tem todo o poder e põe a nossa disposição. E criando e dá-se filho com todo esse poder, com todo esse amor, para bem servir. E que lá que é exemplo que nos toma de Deus e de Jesus. Então, a nós também, com o nosso dom, nunca pode papir outra coisa, nunca pode ser outra coisa senão que ali. E aquele é nossa identidade. Então, então lança aquele repto ali que já não houve testemunho de zeleiro ali, para tudo nós que é músico, para não, para não uh, toma esse exemplo né, de humildade, eh, e, mas também de organização, né? Aquela organização ali de pensa na tudo que é. Oh, Rubem. Yeah. Só, só para não descontrair um pouco ali, o, o Zeler, Yeah. é verdade mesmo, pô, a minha Nilco Lista da Flama boy homem mais basofe de igreja adventista. Eu não sei a maneira que você goza. Mas eu vou falar. Não, não, sim, é assim, tem resposta para ele também. A mim é basofo naturalmente. A mim é que, a mim de meu é natural, natural. E não lembrava, não lembrava canto que canto que estava na igreja de praia, tinha um rapaz que chama Chuit, grande músico também. Sim. Só que Chuit, Chuit bem acaba para larga, nunca sei se gosta se de torna, mas pronto, e, e dificuldade da vida. Não estava a jogar a bola, não estava a jogar a bola, não estava a fazer todo esforço, está fazendo todo esforço para um cérebro mais bom que Chuit. O Chuit é técnico, mas a mim nunca tinha técnicas de chute. A mim mais era força. Tinha força agora. Mas mim, ali Antônio, ali Alcides, as conscientes jogava na altura, tinha o desta Flávio, na minha era acima Maradona. E na maneira como que jogava, não podia apanhar homem, fintava, levava força, marcar gol, não que Mas na música, nunca fazendo um esforço, não. Na música, a minha é natural. E tem coisa que está falando. Mi para mim, Antônio canta, Alcides canta, Carlos Pires canta, mim tá sente que me. Agora, alguém que está hoje aqui está falando, a mim nunca, nunca, nunca creio que está falando mostra a mim mais que nenhum. Agora, que de facto me basofo, e de facto é verdade, basofo natural. Basofo. Sim, é, que, é aquele basofo de falar assim, boa, boa pessoa que ao que te apresenta é te parece mesmo que você crê. Assim. Ou tudo ou nada. Anilton, saber como Anilton não foi, não foi companheiro de, de, de jornada, não, não, não era colega de, de trabalho, era um de as pessoas que te coordenava trabalho na área onde que te trabalhava. Então, e nunca te queria falar, mas pronto, é verdade, era minha, era minha chefe, assim. Mas, de qualquer maneira, não tem, não tem dado muito bem, me com não tem dado muito bem e na, na trabalho, nunca não teve um desentendimento, ele mesmo ele poder mandar uma mensagem para falar que tipo de alguém é ele. Não foi uma pessoa muito respeitador, não fazia tudo coisa que a Nilco mandava, nós é muito amigo, a Nilco sempre tem algum apoio para Cabo Verde ou para mandar alguém alguma ajuda, está contactando, ele está pronto a mim se mês tenta chamar, tá falando, um cash app, tá mandando, e se mês tem uma mensagem musical não for horrível, tá chamando, não tá bacana. Às vezes ele tem que ter falado basofo, como ele não tá, não tá costuma tá falando. É uma admiração panhou que Não, é, é o seguinte. É admiração, às exatamente. vezes ele tá falando muito basofo, mas eu quero convidar para bacana, não tá falando, for horrível, muito longe. Só o senhor se paga. Eu não percebo, mas, mas aquele é um, é um trato que nós temos meio fino, se vamos falar, mas é uma admiração que tem para nós também, eu não percebo que ele, ele está fazendo também ali na brincadeira. Mas é bom isso, como eu não percebo, mas é, essa só está falando, este homem é doutor. Obrigado por favor, mano. Olha, a mim, a mim gostaria de chocolate, então se não fica ainda, acho que nunca te. Bom, meninos, acho que não tem que cantar mais uma música. E nós ouvimos. Na pasta de. E Mita gostava que Antônio cantava uma música. Não, eu canto, eu canto. Quem não esquece, e Majan lança Antônio para cantar uma música e esta prepara. Não, eu canto. O mim também criou o Antônio tá canta. Não, eu canto, eu canto. Vamos, eu Eta David, eta fica David, eta fica David. Não, não, não pode, não pode canta, não pode canta nós três, não pode canta nós três. Zé, Joeli, Seria uma ótima. nós canta, Seria nós ótimo. canta aquele dueto que tinha tio canta aquela música. ah, Ok, é bom tem canta. de amigo. Se tiver um trio. Tu também Ô, mano, se canta. tiver um trio lá, nós pode botar ali também. Ah, Eles podem cantar ele com o Antônio, depois eles podem fazer um trio. A mim tá, chama aquela música que nós canta aquele dia, mas nós Assim- podem repetir para nós. Assim diz que a mesa tem esforço para canta. A mim pode fazer um bocadinho de esforço, mas assim diz que a mesa tem fazer esforço. Mas, mas eu, eu, eu pode, vamos, acho que o ministro também adora aquela música lá, ah, meu tio, aquela música de, de amigo. Fim de mundo castadura, está claro, né? Não é gastadura, não. É gastadura. Gens, Ó, que vem de música, ou Os aquele outro de sopra o vento, né? Gens, Aquele que sopra o vento. Isso aí, Lufla, é isso aí. Aquele, aquele que eu canta na, na, na intero de jubileu. Ah, ok. Isso. Eu canto aquela música, ela é uma música muito sábia, mim gostei de eu nunca conheci ele. cadê? Aquele que eu fazia dueto, que vou pôr dueto na, na, na coro. Que tá falando, é um amigo. Yeah, que tem um problema. Antônio está prepara ali. Bom, enquanto eu estava a preparar lá, ele, só está querendo perguntar, bo, bo aquele bo vibrato que você tem na voz lá que você está fazendo, é de onde que vem? Lindo, lindo, Bo- lindo. bo mesmo, o bata começa a fazer ou bo, é uma coisa que o bata percebe, mas você tem ele natural e o bata, go, o bata treina algo. Ah, às vezes não está a fazer maneira para nunca fazer, Ok. mas é também só. É também natural, para morrer. É tanto canta que já canta que já fica lá, que está sei. E também tem um pessoa que que tem que tá, que tá, tentava de ser acima ele, que é Samuel. Aham. Samuel também está fazendo, ele tem aquele voz também na sua garganta natural. Sim. E até no trabalho tem um amigo, ele tá canta, ele tá canta, quer dizer, ele tenta fazer mó que tá canta, tá fica a bater mão na garganta e ele diz assim. Essa tá a música vibrato, mas aquela, aquela é uma coisa natural, aquela, aquela, se alguém que tem ele, pode tenta, não que crê, mas é difícil, mas é, É. a mim não tem start aprecia aquele bu vibrato lá, mas é, bu, bu dicção claro, né? Bu tá pronuncia palavras claro, bu um som, bu tem um ressonância, ou seja, o que tá tra voz, voz tá consegue projeta bem. Bu, bu tá chama bu própria constituição física te ajudou ou bom mesmo bu, ao longo da experiência que o bata ganha, bu bata aprende a projetar a voz. Não, é que escusa é ao longo do tempo. É, uma questão mundo é uma escola. Exato. À medida que você bate bem, à medida que você bate bem, você bate ganha cada vez mais a dimensão, perfeição. Exato. A mim que aquele zeleiro de um vez. Negócio a mim a mim um zeleiro diferente. Para antes não brigava, antes não cobrava alguém, mas agora nunca se briga com alguém mais, não se cobra alguém mais. E impor flanhões, mas na música também é a mesma coisa. Alguém te educa, o garganta te educa. E Exato. é que acima canta no princípio, mas goste é diferente, por modo que o tempo você vai ganha cada vez mais. Mas também tem aquele talento que Deus dá, aquele talento que Deus dá, que se você conservar, Deus te dá cada vez mais. Deus que te dá aquele coisa, por exemplo, que bom, por exemplo, você crê. Deus, ou, aliás, el ka ta da-u kel kuza ki bo bu krê, mas si el ta da-u kel kuza ki el krê ki é midjór pa bo. Nton, mi N pidi Deus, ami N pidi Deus pa faze-m ser un pesoa ki ta lova se nómi, un pesoa ki ta izalta se nómi na múzika. I Deus da-m el. N ta lenbraba, N ta ba kantaba na Txada Baleia, La fora, ta ba kantaba trabadju misionáriu. Ora ki N kantaba, jovens ka ta bai na ningen, má es ta binha na mi. Ó rapás, pamodi ki bu ka ta ba tudu mundu kanta? Bu ten bon vós, bunitu. Mi N sabia ma kel vós pur ditrás é ka éra vós di Deus, nau, éra vós di Satanás. Nton, mi N ta flaba kes jóven si, Nau, ami é li ki N ten ki kanta pa N lova nha Deus. Mi, mundu N ka ta bai, nau. Amén. Amén. Deus seja louvado. Bom, nu ta ben retoma kel konversa li dipôs di kel múzika ki es ta ben kanta li, minis, purkê sima nu pergunta na, na pergunta kenha ki es é ledu. I na, na, na terseru bloku nu sta ben fla nhos kenha ki Zé Ledu é i ku kuzê ki el ta reprizenta pa múzika i pa pa kantoris di, di adventista na Kabu Verdi. Nton, Zé Ledu imigra pa Mérka i txeu di maltas más novu ka konxe-l. Mas, nhos fika li, nu ta ben fla nhos kenha ki el i kuzê ki el ta reprizenta pa nos ki é múziku ki ta kanta. Nton, múzika ki nhos ta ben kanta gósi li é Bom Ter Um Amigo. Mó ki é títulu, nha tiu? Nhos fla-m kel títulu la. Jesus é amigo que sempre está perto. Ok. Jesus é amigo que sempre está perto. É bo ki komposital. Dja falaba nos kuantu tempu ku komposital. Nton, nhos fazer um dueto la sabinho. Hoje acho que nu tene um bom som, sima Anilcor dja fla. Minis, nton, é nhos ouvi li, nton, es komposison. É, lembra-m títulu li, nha tiu, pa N pode pô-l na tela li. Aham, é. Jesus é amigo que sempre está perto. Ok. Sempre. Yeah. Ok, está perto. Então, obrigado. Então, meninos, nós ouvi ali. Jesus é amigo que sempre está perto na composição de Antônio Rodrigues e na voz dele com Zé Ledo. Sopra o vento e passa o tempo, mas nunca me esqueço que um dia estava perdido, desamparado. Clamei, Jesus me ouviu. Sopra o vento e passa o tempo, mas nunca me esqueço que um dia estava perdido, desamparado. Clamei, alguém me ouviu. Oh, como é bom encontrar um amigo em que possas confiar e desabafar. Oh, como é bom encontrar um amigo em que possas confiar e desabafar. Jesus é amigo que sempre está perto, que sempre socorre em tempo certo. Chora com quem chora, nunca vai embora e entende tudo porquê. Jesus é amigo que sempre está perto, que sempre socorre em tempo certo. Chora com quem chora, nunca vai embora e entende tudo porquê. Oh, como é bom encontrar um amigo em que possas confiar e desabafar. Oh, como é bom encontrar um amigo em que possas confiar e desabafar. Só Cristo conforta a alma ferida, ampara, consola e alimenta, perdoa e restaura, transforma e liberta, faz renascer e crescer. Só Cristo conforta a alma ferida, ampara, consola e alimenta, perdoa e restaura, transforma e liberta, faz renascer e vencer. Oh, como é bom encontrar um amigo em que possas confiar e desabafar. Oh, como é bom encontrar um amigo em que possas confiar e desabafar. Amém. Meninos, aquela música ali, credo, uma coisa, aquela música ali tá mexe com nós, ah, tá levando a refletir teu, tá levando, tá aí leva, né, cima, nunca acredita uma música tá fazendo com nós, é falar dueto, outro level, é verdade, e Nilcor, dueto que ele é outro level, moço, credo, que ele, por isso que eu faço questão de pedir para morrer, ele nunca tá cansado de ouvir, qual é? Ele por um dia mesmo que até cansa. Olha, a mim está contente, emocionado, nunca está sucundido para morrer. É um graça mesmo. Cima nós seguintes de Barlavento, está cheio de graça, é um graça ouvir que esses homens ali, porque eles têm inspirado nós um vida inteiro, né? Um vida inteiro que eles têm dedicado, e nós pode ter certeza, da falar nós para tudo nós três. Nós podemos ter certeza, mas nosso trabalho que foi em vão. Amém. Porque nós está ali hoje, é para morrer de nós. Então, tinha um parte que dedica especialmente para brasileiro, para falar, a mim não tinha tios que toca esta ali, né? Não tinha músico na casa, não tinha pai, não tinha mãe que canta, que toca. Mas quando não ouviu tá canta, quem devia tinha uns 8, 7, 8 anos, foi impactado com voz dele. Amém, glória a Deus. Estava miúdo na igreja central de Praia e o Bilta canta. E acho que era um dueto também. Aliás, o Bilta canta várias vezes. O Bilta canta dueto, o Bilta canta uma música que increpediu, ou cantei ele. Ele que é a surpresa, por favor. É uma música que sempre que um ouve aquela música está cantado, vou botar na minha cabeça. Porque eu vou marcar a memória com aquela música. É aquela música que está falando, volta ao lar. Aquela música lá, a mim é marcando. Tudo vez que estou ouvindo alguém que canta aquela música, aqui pedir para não cantar aquela música, eu também na minha cabeça. Então, eu queria pedir o povo cantar nele, ministro. Nós medita a letra das músicas, como é uma letra bonita, é uma música que fala de tudo nós, né, que é pecador que Cristo bem resgata, e com voz na voz dele, ele tem um sabor diferente e está fazendo também refletir profundamente. Olha, se há comentários ali, o ministro está tudo ali, está falando, né? Um homem inspirado de Deus, Anilco está hoje, live está campeão. Anilco, obrigado, moço. Não estou acreditando que eu sempre quinto, eu sei. Ah, ten e dos versão de Volto ao Lar. N ka sabe, n ka sabe diretamente. N podia, n podia daba mi mais um. Nton, ami N ka sabe se kel, kel verson antigu di Inário Cantai ao Senhor ou se kel novu, pamo acho, acho que kel verson mais antigu. Mas se, se bu tene kel novu la, bu pode Não, kanta. não, não te djobe el go. E, Bem longe do Senhor. não é que aquele, não é que aquele. El ta fla, hoje volto ao lar. É que aquele que está bem longe do Senhor, bem longe. É aquele, Aquele, Ah? aquele, é aquele assim, Confirma aquele. Não é que aquele não, aquele deve é ser aquele assim. Almejular, aquele almejular, aquele. Ah, não, Almejular, amado, aquele. Não, é bem longe. Não, Bem aquele não. longe do Senhor vaguei. Hoje volto ao lar. Aquele vibrato, aquele que fica na minha cabeça que nunca esqueci mais. Aí depois das músicas, meninas, não, não também fala um bocadinho mais de Zé Ledo, porque para nós hoje, tempo do ministério de Zé Ledo e durante que fase que Zé Ledo foi importante ou foi um músico importante para a nossa música na Cabo Verde. Longe que está. Não, tá aí, voltou lá. Eu não ensino. Garanta foi, mim também tem na área, foi que número? Acho que é 517, 517? eu acho. Eu tenho certeza. 517 No é que Inário Novo é. Antigo passei a 517. Ah, eu vi, eu vi. Volto lá. 517, se não falar. 517. Gosto que a gente fica feliz, meninos. Ajuda pioneiros. Privilegiado. Antônio. É verdade. Ar-condicionado à cozinha. Bem longe do Senhor vaguei, volto agora ao lar. Veredas mais eu já trilhei, oh Deus, volta ao lar. Volta ao lar, volta ao lar. Não há mais vagar. Abre, ó Pai, que os braços teus volta ao lar, meu Deus. Meu tempo em vão desperdicei. Volto agora ao lar. Lamento haver ferido a lei. Oh Deus, volta ao lar. Volta ao lar. Volta ao lar. Não há mais vagar. Abre, ó Pai, os teu perdão que é mistério. Volta agora ao lar, bem puro e limpo faz mister. Oh Deus, volta ao lar. Volta ao lar. Volta ao lar. Não há mais vagar. Abre, ó Pai, os braços teus. Volto ao lar, meu Deus. Deus dá só um minuto, não corrige a nota da música, não fazer um trio ali na coro. Eu pôr mais baixo um bocadinho. Só um momento. Yeah, acho que tonalidade e acho que eu estou nunca falei, mas talvez era na mi bemol ou na fá maior. Como realmente na tonalidade mais baixo. Alguém te pô, A mim grava alguém lembra batismo na igreja praia. Yeah. Agora, só nós bem ouvir na trio, só na coro, só na coro. Agora, Ok. na tasca, se te aguenta aquele. Sim. Yani, você lembra a tonalidade daquela música lá? Foi a primeira voz. Minta foi que a segunda, cita foi que a terceira. Acho que é na mi bemol que está. Não era só um estrofe e coro, um estrofe e coro. Ok. Nunca te lembro, não. Toca pouco. Nós vai refrão, então. Não, escuta um estrofe. Não, não, aquele. Já farto? Já farto estou do mal da dor. Volto agora ao lar. Confio em ti, em teu amor. Oh Deus, volta ao lar. Volta ao lar. Volta ao lar. Não há mais vagar. Abre, ó Pai, os braços teus. Volta ao lar, meu Deus. Graças a Deus. Tá por alguém lembra, tá por alguém lembra batismo na igreja praia? Amém, amém. Ah, tem um curso aqui em que tava ali. Verdade. Tem um curso aqui que tomava atenção ali. É, para as pessoas que ficam conscientes, Minca é um tocador, mas tem uma coisa que empreender na música, porque também na igreja não tem reger. Nunca tem reger se Malcides te reger, mas não tem reger de uma forma diferente. Empreender com o pastor Paulo, então, pastor Félix. A mim é um regente oficial da igreja, adventista, um poder falar de Cabo Verde, na América e para onde quem tem viajado. É uma coisa, um conche nota, mo quem tá falando, na tonelada certa. Se nota está alto, se está baixo, se está baixo demais, então pode fazer tocador e diz nota. E então naquela primeira que a primeira versão da nota que encanta está um cozinha grosso para poder meter uma segunda voz, na voz de Alcides ou na voz de Antônio. Mas quando manda para Dishi, ali eu não podia fazer, para ter um quarteto, se possível. Vai faltar mais. É verdade, olha, e é bom ter aquela abertura lá, o que não se percebe é que tem uma abertura, uma flexibilidade entre nós, que é coisas que às vezes fica tiver e até por falar estar num grupo é mais difícil, sabe? Mas é, menina, a coisa de fala ali que eu olho ali, Deus brindando com música que para mim foi marcante, que não falava, então agradeço já para esse, para ter cantado as músicas e lerem as teus. E nunca pode sair de lá, viu, menino? Ele de arma fala de ser, mas acho que não precisa, que não deve falar, mas quem é que é aquilo que tá representa para nós, para Cabo Verde, como música. E mim, então pergunta Zeleiro, já antes de mim fala, então pergunta, Zeleiro, bo, na momento que bo, buta, que bo entra a igreja, que bo acha, se eu falar tudo que os homens lá tá canta, tinha pouco cantores no Poriflá na Cabo Verde, né? E com andar de carruagem, modo que bo bata desenvolve o ministério. Contando-lhe de grupos que participa, de, até de solo, se bo teve, quando que bo começa a cantar solo, e de tempo que bo tiver, quanto tempo que eu estou naquela andança ali de música? É 8 anos desse ministério. Para ser franco, não começar na 1983. 83, porque quando não foi batizado a 12 de, a 12 de fevereiro, a 12 de fevereiro de 1983, a mim logo já naquele mesmo mês de fevereiro, a minha pedi para coral. Pedi para coral, depois e bem já fica cantando no coral com o pastor Paulo Leitão. Depois o pastor Paulo Leitão e teve um bom tempo na Cabo Verde, durante todo esse tempo, com o pastor Leitão. Depois, Manuel Feio. Manuel Feio, e nunca sabe se o senhor está com ele, hoje já é morto, e é um brasileiro também. Pastor Manuel. Sim. Ali, pastor Manuel, ali no fica, tá canta com o pastor Manuel, depois vem irmã Vivian. Irmã Vivian, okay. E irmã Vivian, ali no, continua a canta na coral, depois, e com o pastor Félix, no continente canta, até te lembra, canta algumas vezes na quarteto, que ele vez, para ser franco, que tinha lugar lá. Era Alcides, Dimas e Arnaldo, Antônio. Então, nunca encontrava um lugar lá. E por ser uma pessoa muito inexperiente, mas com o tempo, não bate bem, bate o próprio espaço que assim. E algumas vezes na tua por falta também de elementos, e bate bem, ganha dimensão como solista da igreja, e tem feito alguns sucessos, vai para São Vicente, canta na São Vicente, lá na programas de igreja, Ba Brava, canta na Brava, no programa da igreja, Ba Fogo, canta no Fogo, no programa da igreja, até que canta também num grupo que, esta foi o grupo Louvor, de Chuíte, okay. E foi na anos e 90 e tal, já não se lembra. 99, 97 para quem vinha para para América, e depois canta para fora também, canta na igreja de fora, igreja de Palmarejo, e por Ifranhoso é um ministério grande, longo, que né? abraça esse ministério, e hoje. N sta na Merka, ami é konvidadu di várias igrejas e tendo como tocador e Alcides Rodrigues, pa ser franku pa nhos, N ten Carlos Pires ki ta toka-m, mas N ten panhadu Alcides, pamodi Alcides é un pesoa umildi, undi ki ki N vira-l pa nu bai, e ta bai. Carlos é un kuzinha más difísil. Carlos é un grandi tocador, un grandi tocador, N ta respeita-l bastanti, kantor tanbe, mas Carlos axu ki Alcides é más prátiku pa mi. Alcides N ta fla-l, nu bai Taunton dja bai dja, nu bai New Bedford dja bai, nu bai Fall River dja bai. Sénpri nu ta konbina, nu ta faze nos insaiu, mi ku Alcides nu ta kanta duetu tanbe, nu ta kanta duetu. E, então é um ministério que me pode falar nós, sinceramente. Longo, né? Eu pode falar 40 anos, ou quase longo, 40, desde 83. Longo, é um ministério longo, um ministério que está que tá trazendo teu alegria para minha, para minha vida. E mim tá falando, claro, mim nunca esteve triste. Nunca esteve triste, nem sempre uma pessoa simpática, sorridente, brincalhão. É difícil, nunca tem stress, nunca tem depressão, nunca tem dor de cabeça, nunca tem, nunca tem nenhum que as preocupações, nunca se pamor, mas minha que eu conto, Deus, Deus ajuda talvez por causa desse ministério da música, não, talvez não, com certeza, por causa, e ainda canta, ainda canta para a honra e glória de Deus, e ainda sente, ainda sente feliz porque a pessoa está a reconhecer esse trabalho que está a fazer. Para onde quer que bem, tem pessoas que gostam de mim, para canta e etc, etc. Então, aquele parte ali, é, é, por isso que não faz questão de fazer essa pergunta, para que quem aqui que conheceu maltas mais novos, às vezes que até conhece que as pessoas se manham ali que está na América, eles têm, imagina um jovem que batiza na 2014, ele quer saber quem que é Zeledo, ele nunca ouviu estar falar de Zeledo, e às vezes também para aquele live ali, eu estou a falar assim, ah, aquele homem lá é um grande músico, é pioneiro adventista, mas quer saber quem é. Então, aqui não passa de fazer aquela trajetória ali, não tá pensa assim, mas vou fazer não é lá. É bom para não perceber, menino, não se fala de um tempo que tinha cantores solo, ou que nós, igreja, que tinha cultura de canta solo, era mais grupo. O Tchau, por exemplo, minhas tios ali, pode ajudar confirma ali, se se fala em verdade que tinha teu e coisas de coral, né? Mas talvez por falar assim, alguém para cantar solo era uma coisa assim mais raro, né? Nunca sei, nós pode ir confirmar lá se está errado ou não. Agora, é verdade. Tinha Antônio, Samuel, mas yeah. Era raro, yeah. Agora não pode, não pode confessar um pecado. E, ganha e uma certa dimensão na música também, quando numa altura que teve na casa de David Cardoso. Uhum. Então, David Cardoso, naquela altura, e ele separava com seu mulher, que era Marina Cardoso. Então, David deixava-me conta de casa. Então, como ele deixava-me conta de casa, e então, então apanhava ele chave, então abria a porta e então abria para ele se aparelhagem. Se aparelhagem era monta uma aparelhagem que era para pôr a mão. Mas durante a ausência de David Cardoso, então abria a aparelhagem, então pôr só música de igreja. E então fica até ouvindo, então cantava. Tinha, por exemplo, a David Cardoso tinha bons coleções de músicas chanflã. De que as cassetes, de que as músicas, e me empreende tudo que as músicas, de que maneira. David Cardoso ainda marcava ele quase hora que ele chegava, ainda fechava a porta, faixa, ainda pôr a chave no lugar, hora que ele bem cota, ficar tudo quietinho, como que se nada que acontecesse, não está por dentro. Mas houve um dia que deu um problema. Na o na cacete que ele usa quebra. Usa quebra. E David castava, David vai em férias. David baba un féria e dexa mi, nton N uza kes kaseti tudu dia pa N ba pa N ba ta prende kes múzikas, N ba ta prende kes múzikas. I N fika ta kanta-s até na igreja. I David, un dia obi-m ta kanta un múzika, el fla-m sin, Irmon, N sa ta dimira irmon bastanti, múzika nen ten na kaza. N kanta primeira múzika, David fla-m, ten na kaza. N kanta segunda, segunda múzika, David fla, ten na kaza. N kanta terceira, David, ten na kaza. N kanta uns 10 múzika di kel, di kel kasete, David fla, ten na kaza. Dipôs el fla, irmon, eu tenho que me contar uma verdade ali. Eu fla, eu sta ta obi kes múzika li na kaza. N fla, pamodi, irmon? El fla, não, pamodi. El fla, e nho tudo kes múzika li, ami kel, kel múzika ninguém ka tem el, é só mi ki tem el. N fla, irmão, por acaso, N sa ta obi kes múzika li. E kantu, e kantu kel, e kantu kel, kel, kel boton kebra, ami N fika preokupadu ta ora Deus, mo ki N ta resolve kel problema? N fla, irmon David ta pega-m oji. E ali N ba buska un gaju ki é prufisional, N ben paga-l pa el ben kola kel kuza ku kola, N ka se nen ki kola, pa pô-l pa el fika intaktu. Irmon Davidi kantu el ben atxa kel kuza perfeitu kantu ki el ben di féria, el ka diskubri-l pa un bês. Hoje, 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 Hoje está falando ao vivo. Aquele é um story tanto. Pera aí. Um erro, cometeu um erro, nunca falei, irmão, por acaso, não ouvi tudo que as músicas me prenderam um vez e aquele irmão David falou, louvado seja Deus. Oi, Na boa, a boa tendo em vista modo que o ministério vai, é que tem outra coisa a fazer se não perdoa. Yeah, é que Amor, que ela foi plano de Deus. Amor, aquele é um coisa que, que, que fica até pensando, imagina. Todo músico tem um momento que tá, que tá ficha num lugar, que tá dedica seu tempo sozinho. Exatamente, o que foi. Foi o que foi diferente. Mesmo que uma história que é, é com história público, que talvez até se família pode conhecer, mas hoje me passa muito tempo, tá ouve coisas, ele só e tá treina. E, e, e o resultado está ali hoje. Né? O resultado está ali. Olha, uh, tem ali Virgílio Pereira. Não está lembra de Virgílio? Olha, sim, era paz. Está, estava com ele hoje, estava com ele hoje, olha. É, é maltas que também, olha, é tudo, a mim te lembra disso tudo, não te lembra disso tudo. Ah. Bom, meninos, já não falo um bocado, acho que está na hora. Vigílio, boa noite para nós também, para boa também. Acho que está na hora de no, de no brindar com mais uma música ali. Uh, se nós prepara mais uma música, nós plano ali para no canta mais uma música ali para nós. Hoje não está pegando, não quer ser se nós tem mais um trio. Tem uma música, tem uma música aqui agora ali. Um poder flanhoso, é uma música que não, não trabalha nele. Ok. Levantou tempo para conseguir montar flor. E, e não, tem uma música, pelo menos por recordação, porque eu não, e, e não fazer nada. Ok. E a ah, música é da Saudades do Céu. Ok. Antes de no da, antes de no da trio, se aqui por aparecer tempo, nunca sabe, nunca diz música para nunca fica sem dar. Exa exatamente, que ele é um, é um parte que está para mim, para mim falar, bom mesmo que o que está composita, tinha ainda, bom, bom, bom que a pessoa que está composita, mas bom ainda está vivo, ainda tem tempo, então ainda e agora vou fazer só três. Então, yeah. vou ter só três, ok, mim está fazendo, que está fazendo, mas está fazendo, como a mim que esses três que bu que bu que bu faz lá aqui no conche, gosta deles, olha, tanto que a Nilton, a Nilcor também pediu-lhe. Eu pedi hoje, uh, estou a pensar naquela cidade. Aquele é um outro. Agora, aquele que aquele Saudades do Céu, ela também gosta de Aquele, aquele. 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 Então, então não vai. É, falando, foi uma coisa ali, quando, quando, quando que bu, que bu compositor você pensava assim, é, é uma coisa que bem eu pensa no compositor ou foi um fruto de, um, de uma mensagem que houve ou de, um, de uma meditação que você faz? Canto que minha mãe morre, E N fikaba pratikamenti num situason difísil. E pamodi mi N perde pai, nha mãe foi foi kel últimu ki bai. Nton, mi N kria ku ku irma, ku tia, ku tiu, trabadju duru, trabadju duru, ma é ka matan go. E panha padja, kodje lenha, pila, mui, kotxi, un monti di kuza, tadja kabra na ladera, panha panha padja pa da kabra, tudu kes kuza. Ma prontu, grasas a Deus, N da omi, N da omi. Agora, e pa ser franku, N fika ta xinti txeu e txeu solidão, pamodi, sei, kel perda di mãe. E nton foi numa altura quando ki ki N aseita Jesus, ki N ba pa igreja, houve uma altura ki N foi foi cortado da igreja. Kabesa riju la foi kortadu, ma kel korti foi ku géra, ku tudu. Bom, mi N ka kria pa N kortadu. N fla pastor, Nau, i kel é ka, kel é ka pa korti, kel é pa disiplina. Pastor fla si, Nau, é ka bo ki ta sabe go. E fla, É korti pamodi bu, bu, bu kebra mandamentu. Bom, duranti kes ténpu, N tevi 4 anu N ka ta ba igreja. 4 anu N ka ta ba igreja i N ta pasá na porta ku malkriason propi. Ma N ka ta poi nha pé la, ma N ka ta entra, ma N ka ta papia ku ku omi grandi mas. Nton, duranti kel ténpu, e txiga un altura ki N fika ta xinti sodadi di volta. Soldadu volta. Ali agora foi precisamente naquela altura que ben que men fica ta ba ta canta, ta ba ta canta, ta ba ta canta e ka tinha coisas de gravava, ka tinha coisas de gravava, era cassete, minha irmã mandava-me um rádio e ki tinha poba kasete di Merka, tinha kasetes ki algen ta kunpraba, N poi, N fika ta, N fika ta, N fika ta kanta, N ta guarda la, até ki un dia algon ben marka-l na papel, N fika ta ben, N fika ta kanta-l, N fika ta kanta-l, ma más N ben pô-l na prátika ku Alcides, pamodi N tenta kanta-l ku un pastor, e ka konsigi toka-l, pamodi el fla ma kel múzika la ma é xeiu di disonánsia, xeiu di variason, ma é difísil. Agora Alcides ben consigo da mural pa N cantal. Olha, graças a Deus. Hein? É grande tocador, que é tocador com brincadeira, não. Graças a Deus. Olha, nunca sabia de que história ali, mas é uma grande história. É um hino que tá nasce de própria, si própria experiência de fé. Então, meninos, não vem ouvir gosto ali, né? Hino chama Saudades do Céu, é isso? Exatamente. Então, não vem ouvir essa composição bonita na voz de Josepina Zeledo, que nós tudo nós conhecemos. Hoje estou a pensar naquela cidade que Jesus foi preparar. Sinto saudade dos céus, vontade de subir pra mansões celestiais. Sinto saudade dos céus, vontade de subir pra mansões celestiais. Cristo, refúgio verdadeiro, o amigo companheiro que ao céu nos conduz. Cristo, refúgio verdadeiro, amigo e companheiro ao céu nos conduz. Quando Jesus aparecer com milhares de anjos, com todo o poder, veremos as ruas de ouro, coroado de esplendor, com todo o poder. Veremos as ruas de ouro, coroado de esplendor, para mansões celestiais. Cristo, refúgio verdadeiro, o amigo e companheiro que ao céu nos conduz. Cristo, refúgio verdadeiro, um amigo e companheiro que ao céu nos conduz. Cristo. Amém. Amém, amém. É, sinceramente, meninos, a mim tá delícia. Deus Sou seja delícia. louvado. Estou, Yane. Pamodi, realmente, a música é bonita, tem letra bonita, com aquele voz de potente agora, que as variações lá, minha tio tá fazer, pá, é outro level, mano, desconto mil corflão. É por isso que inflanhou-se, é por isso que inflanhou-se. Mas que qualquer tocador não, que te toca aquela música ali. Tem um irmão na igreja que chama Santos, Anilo, que este trabalho junto. E falou, é abusar, e aquela música ali que te toca, que ali que te toca. Mas se toca. Oi, a mim, a mim se não ouvi, não fica até imagina, porque e tem umas variações lá que o zeleiro tá fazendo, tá saindo de menor, entra na maior e sai de uma tonalidade e entra para outra. Fica fácil, né? Fica fácil. Ah? Mas eu vi, oh, Rubem. Oi. Eu desculpa-me fazer uma pergunta agora. Sim. A senhora é uma pessoa muito humilde e às vezes, bom, nós é amigos, já não fala alguns vezes, nunca nenhum cafrão. Mas a mim se tá nota também, mas não é músico. Não é músico ou não é músico? A minha músico. A minha sobrinho empreende com aqueles dois homens lá. É bom, já, é por isso, é por isso, é por isso que nós estamos olhando que as variação, que as meio tom, e em outras palavras, que as bemóis, e que as dissonâncias da música, que ali é algo muito importante que qualquer tocador que tá fazendo as coisas lá. É algo, a mim enquanto tinha tio, você tá saindo de um, entra no outro, você tá imagina, moço. Imagina alguém se cantou aquela música ali cru, como chega lá, né? Quer dizer, chega lá que é tudo. Então, aí, Yane, nós que fazemos também coisas parecidas ali, e o Yane não foi de uma geração que não te pegava cru, também não te fazendo. Tem que ter uma percepção enorme ali, cara. Yeah. Mas Deus tem que ter uma percepção enorme e um bom ouvido. Amém. Agora, Zeleiro, agora eu entendo para mim que essa chamou de doutor, quer dizer? Tá, doutor já, doutor é outra história, outra história. Ah, doutor é outra história, então. Outra história, vai coisas de teu, pá. Se você em breves palavras, não está falando as coisas de doutor. Olha, bom, olha ele que ele quer por mim outro live, como é? Você tá pergunta se live também se gravado. Se gravado, sim, é João Barbosa. Pode crer. Rubem. Oi. Oi, tem um pastor no Brasil. Aliás, ele gosta que exerce função de pastor. Ele chama Francisco. Eu estou com ele. Francisco, bom, se for, se, so, Francisco tá estava na praia. Nunca se lembra dele, não. Era para novo ainda, é cabo-verdiano. Então um dia nos tapapeava Não, na. com os Francisco, sim, com os Francisco, sim. Nos tapapeava na Messenger. E falou assim, mas irmão Zeledo, eu falo um coisa ali. A família tem 20 anos, a mim está estuda para ser doutor, ainda não quer ser manhã, não quer ser para morrer. Para mim, não quer ser moquinho, eu chegar tão rápido. Eu podia falar a mim, moquinho consigo, me falou, Billy. Senhor, eu quero doutor, problema nenhum. É meu doutor com letra grande. Homem da cara, um beijo. Então foi assim que nasce aquele título, né, doutor? Então, a mim, a mim hoje eu entendo. Doutor mas- Zeledo. Anil colgou. Anil tem um coisa que não te brinca no trabalho, como olha, não te, não, não te, nós não te repaca no trabalho, não te fazer trabalho de pacagem, não te paca produto. Ok. Então, chega um momento que não tem que ir rumo a lugar para não limpar, inclusive até para não passar mapo, para não deixar com limpo. Não tenta falar assim, ó, quem fala assim, ele tá falando assim, este homem é doutor, este homem é doutor, não tá falando assim, doutor com letra grande, fala, cara, doutor, doutor que tá mapo de ontem. Vai ser brincadeira violenta. Mas eu sou professora de chocota. Eu nem gosto de bom chocota. Eu falei, se não quiser, eu faço chocota. Ai, Deus. É de família, é de família. Já sei com o que é essa brinca. E amos, graças a Deus, você para morrer, apesar de estar falando assim, que ele não ali pode parecer até uma coisa assim simples, mas botou hoje a mesma, mas às vezes é que passa para estudo que está fazendo, que pode tornar no doutor. Às vezes é que ela está dentro de nós. Se bobo está fazendo coisas com tal perfeição, ou está busca aquela excelência, o doutor, como é um título que está dado com pessoa bastante ilustre ou bastante douto, então você pode falar, mas mesmo que você passa por uma escola que te dá um título, você pode sim ser um doutor. E diante de Deus, tudo nós é doutor, que assim, porque dom que Deus está dando, escola, estava só confirma, estava só cá aprimorando. Quer dizer. Então, olha. Ok, ministro, que comenta um beijo. Mateus falou, me estava para ter para chamar para uma consulta. Mateus Garcia, obrigado. Ai. Ok, bom, ministro, eu sou de Lima, live está sabe que nunca creu para, nunca creu sair de Lima, não tem que estar terminando. Então, pede agora aquele trio que está ali, ilustre trio, magnânimo trio que está ali, para bem-vindo com música, para não finaliza. Com música trio, se nós pode cantar música em trio ou nós que está escolhe. Para não pode, então. Pode ser um diário. Não sugeri algum. Ministro, ter aquele trio ali é que sempre. E nós olhamos as pessoas que tá canta há muito tempo e às vezes nós na Cabo Verde, como as castelhanas, nunca estou visto com tanto facilidade, mas não te acredita, mas Deus terá a oportunidade de um dia estar tudo junto para morrer. Logo que é festa. Eu só estou o que os antigos homens de arautos contra, mo que esta for festa. Ok. Acredita, um dia não te não tem aquela oportunidade lá também de reunir tudo que as pioneiros ali e faz um festa beijo para não brindar por um ali. Merece. E a Anil falou, mas hoje live é para não querer deixar finda. Mas olha, ok, então que música que nós está vendendo? Ainda nós que nós que tem. Ah, não sei de ouvir um música de Nário ali. Acho que bastante conhecido. Ok. Ok, chamaste conversa com o menino Ludi, Ludmil, digo, obrigado pelo comentário, é verdade, sim, menina, não te precisa, ou não, é bom que não ter que os encontros ali, que não te reúne tudo que é pioneiro ali, mais jovem, te acredita, mas não também tem que as oportunidades, lá Deus te ajudando. Pamodi eh, ta ben ser mutu bon pa tudu nos ki é múzikus na Kabu Verdi, pa nu enrikese, mas tanbe pa nu da kontinuidadi a kel trabadju ki kes ómis li kumesa, né? Há 40 anu atrás, es staba la ta kumesa ta dizenvolve tudu kel trabadju li, oji nu sta li pa da kontinuidadi. Então, Senhor bendito, sempre Já está. Ok. Que é sem ensaio, ok? Ok. Yeah. Gosta mais de experiência. Eu, ó Senhor bendito, sempre desejo ser livre do mal do mundo, quero também viver. Quero viver por Cristo, tudo lhe dedicar, tudo por Cristo, tudo, tudo quero renunciar. Quero servir a Cristo, sempre ao seu lado estar. Útil na paz, na luta, por Ele trabalhar. Quero viver por Cristo, tudo lhe dedicar, tudo por Cristo, tudo, tudo quero renunciar. Que eles possam aceitar-me, tal como sou, Senhor. Venho entregar-me agora, és o meu Redentor. Quero viver por Cristo, tudo lhe dedicar, tudo por Cristo, tudo, tudo quero renunciar. E para um alguém da baixo, um alguém de grave, vem para agudo, é que é muito fácil, né? Que harmonia, hein? Que harmonia. Que harmonia, aí. Teve que apanhar primeiro o tenor, mas é que é muito fácil. Pois é, a mídia é ao contrário, a mídia que está conseguindo bem abaixo, a mídia que vai para grave, bem tá ensaiava coral, ao que tá saindo, a voz estava mesmo acabada, ao que vai abaixo, tudo coisa tá morre. Já, tá estraga, tá um bocado. Canta mais, mais sossegado, mas é melhor para mim, ao que está na minha homem. Eu queria para cantar cedo para amanhã, então. Que muito, sometimes ainda tenta, mas e que até sente muito bem. Que te ajuda, como é, Eu queria para cantar cedo para amanhã, então que voz está grave. Exatamente, cedo para amanhã. Bom, meninos, nós hoje ali, brinde que eles dão ali, porque aquela música ali, é, tudo por Cristo, nós hoje ali, então... Acho que Zé Leiro que fala. Ok, e o avanço, então? Exatamente, a mim está preocupado é com essa parte final, e que sobretudo para pedir para nós que a informação de nós para poder fazer a, aquela transferência. Ok. E para mim, acho que tem que achar tem que achar mas nós falava, mas tem que criar uma outra coisa. É interessante que nós como fundadores dessa equipa, não é, de acima, às vezes nós que até muito que fala nisso, mas me que se tá força nós a fala com o público mais um vez, para nós sabe, mas nos ajuda a ser útil, mas que de facto não pode fazer em tempo, como às vezes não te promete, te fica te arrasta tempo, nunca te fazendo. Modo que alguém pode fazer essa transferência. Ok, então, bom, primeiro eu queria agradecer ao Zeledo para esse apoio manifesto, manifestamente público, para mostra bom engajamento, boa aderência a esse movimento e aproveita para o flaminismo, é, espírito aquele, né? Nós repara, mas é que nada forçado, mas é algo que a pessoa sente e te engaja nesse. Bom, isso é uma causa. Nós não está ali, nós é músico, mas nós não está luta para uma causa, que é a causa de música gospel de nosso país, que os homens ali pioneiros, eles trabalham nele voluntariamente, eles daquele que eles têm que dar, não pode falar como a mim vivem de perto com esses ali, hoje Zeledo, hoje até hoje homens que estão disponíveis. Na verdade, Rubem, corrigindo, eles dão tudo que ele que tinha pesar. Eles dão tudo que ele que tinha pesar para morrer. Basta que não hoje, para seus vida, que está hoje, é mesmo vida de canto, de serviço na igreja, está ensaia horas e horas, está ensaia. Zeledo demonstra-me, ele estava cantava lá fora, né? Não uma altura que o pode falar assim, é uma altura que tinha muito caro, mas te disponibiliza. Então, a nós não queremos dar continuidade naquela causa ali de música de nosso país, de uma forma que nos propõe uma organização que, através dessa organização, nos pode fazer um bocadinho mais. Nos ajuda a esse, como ele está mais velho que nós, ajudar a organizar essas composições para que perde, para um dia, para nunca bem fazer, ah, aquela música de Antônio ali era assim, mas eu nunca se lembra dele. Não crê, resgata tudo que as músicas lá para que perde, não crê, aproveita assim, mas não está ali com as pessoas ouvindo, olha, para não ouvir, para não, para coisas ficar registrado, para não poder resgatar tudo na história, mas ainda mais não crê de agora, traz novas oportunidades para novos músicos mais jovens, cima nós. Então, que ali é um causa de música de Cabo Verde, é que a Yane, é que a Rubem, é que Antônio, é que a Zeledo. Então, é isso percebe que ali é por isso que tudo nós, como comunidade, não pode participar. Agora, quando fala concretamente, não tem nossa plataforma, então, tenta partilhar a tela ali, mais um vez, não tem plataforma que não cria, e lá nós estava hoje, nós também tem acesso para nós poder inscrever, e lá nós pode fazer nós pré-inscrição, ou nós pode fazer nós inscrições. Nós ali, não tem ali que a plataforma ali, acima você vê, quando faz a inscrição. Aqui o governo está ouvindo aquele vídeo, ali você entende que benefícios que você tem e que que não sabem trazer. Mora que nós pode fazer inscrição. Tá, clica ali na pré-inscrever-me e tá, e tá pôr na uma página. Lá naquela página, você vai ter lá um número, você vai ter um PayPal para você transferir, mas também pode ter lá número de conta que não se providencia. Não pode falar, não, não tem estado a trabalhar nisso, e a partir de segunda-feira, nós também tem um número de conta de Cabo Verde e um número de conta de um conta mais internacional para tudo quem é que está na Europa e quem é que está na América para fazer transferência via conta bancária. Nesse momento, ali, quem é que tem conta PayPal e pode fazer transferência. Mas a partir de segunda-feira, ele não abre conta, não se espera só aquele número de NIB, RIB para chegar. A partir de segunda-feira, tudo quem aqui quer também lá tem como fazer pagamento. Então, para responder pergunta, dizer Lembrando diretamente. que Deixa só falar. Lembrando Deixa que só, na conta PayPal, você pode usar cartão de crédito, né? então, yeah, aquela é uma informação. Obrigado por dar aquela informação, Laiane. Porque alguém que sabe uma conta PayPal, você pode usar o cartão de crédito. Então, você pode fazer de duas maneiras. Com conta PayPal, você usa cartão de crédito, mas também você também tem um número de conta lá de acima. Eu reparo, é por isso que não se trabalha com tudo transparência, porque se fosse só um número de conta, já não põe número de conta lá. Mas como que pode ser assim, como uma coisa de associação, não tem que estar fazendo, não cria conta, não estava a tratar disso, mas estava com um bocado de demora, então não está criando conta agora de forma mais rápida. Já não cria, não se espera, a partir de segunda-feira que está disponível aquele nível, aquele número de identificação de banco, e lá no cada pôr lá naquela página, lá nós podemos fazer, então, transferência direto para a conta de acima. Mas, na mesma, nós podemos entrar lá, através de conta PayPal. Quem aqui pode ter dúvida, pode falar conosco, não tá esclarece, ou se nós tem alguém que tá entendendo um bocadinho mais daquela área, lá tá ajudando nós a fazer aquela. Ok? Acho que eu respondi pergunta de nós, Azevedo. Yeah, eu respondi assim. Acho que me, acho que não tem, não tem aquele conta Pay, não tem aquele conta PayPal. Agora é só para puxa minha e-mail e tudo que as coisas lá para poder fazer aquele depósito. E não sabe me que é uma coisa, é que é uma coisa difícil para minha filho que ajudava-me a fazer aquela conta. E, mas também poder mandar alguém na Cabo Verde para pôr dinheiro na conta também diretamente. Ok. Bom, a não tá, não tem estar, tá, tá de conta que não vem fazer, não cria outro um sistema que, não tá abri, no mesmo conta não tá cria três contas com três moedas diferentes. Que quem é que está na América, que é o que envia aquele dinheiro, nunca tá perde aquele valor. Aí, dia que acima quer fazer uma atividade na América que tá precisa de dinheiro, não tá ba pega de aquele conta em dólar. Estou. Então, não, não, não tá, não tá pedindo para não É aguentar. importante botar tocar nesse assunto, Rubem. Importante botar tocar nesse assunto, porque para a ministra fica com aquela ideia, não sabendo dar dinheiro para um grupo de jovens. Não, ministro, não tem conta presta. Tudo coisa que não dá na fase, tudo coisa que a associação dá na fase, não tem conta presta com o governo. Então, é coisa bem transparente, é coisa bem, bem sério mesmo. E o dinheiro sabe ser, você fala assim, o dinheiro que sabem aplica dentro de si, mas sabem ser bem aplicado e sabem monta para servir para uma boa causa, que seria a obra evangelho inteiro na música de Cabo Verde. Exatamente, Ian. Obrigado por esse a chega para uma, nós não querer ser mais transparente e não querer trabalhar com aquela honestidade, lealdade, para uma, acima de prestar conta para Estado e para próprios membros, né? Porque membro na reunião de Assembleia Geral ele pode bailar e qualquer informação para tesoureiro e tá dado informação, porque se você tá paga por um serviço, você tem todo o direito de receber conta. Agora não tá presta conta, mas aquele homem de riba que dá, ou aquele ser de riba que dá, aquela oportunidade, aquele dom, e nós não está ali, tá trabalha, e nós acredita, nós não tá trabalha com homens maduros, né? Por isso, nós, desde o início de fundação, que não pensa na fase acima, não teve em contato com homens acima, aqueles homens que estão ali, que é homens maduros, que dão sempre conselho, e nunca, nunca, nunca fuge desse. Não acredita, mas que ele é um grande força mesmo de organização acima, como ele não tá recebe seu conselho, se mas não recebe ali, não tá recebe apoio, e que ela tá ajudando sempre a que embarca na coisa, às vezes, de inexperiência, né? Porque nós é jovem, claro, não tem sua inexperiência, mas junto com o homem, se mas ele não acredita, mas não, mas não tá, tem seu aprende a ganhar. Oh, Ok? Rubem. Sim. Com certeza. Essa ideia ali de criança acima, é parte de quem? Então, a ideia de acima, para não ser resumido, me acredita, mas estava no coração de todos nós músicos, mas nós, boca de alguém, bu ta, bu ta pensa na kuza di akordu ku bu konhisimentu, ka si? Nton, komu ami N forma na direitu na Purtugal, nton kuandu nos tudu nu sa ta fla Fogu Kabu Verdi, nu pode faze más, nu pode ten un organizason, nu ka ta falaba na organizason, mas nu ta falaba na faze koizas pa midjora nos, pa nu dizenvolve nos múzika. E foi assim nton ki na un konversa entri mi ku Samuel, ki era un rapaz múziku li di Fransa, ki surji es ideia nton di fla, ok, nu ten komu faze, u ki nu prisiza nton é konversa ku otus múziku pa nu avansa. Ki strutura ki nu ta adota? N fla-l, nu pode adota un strutura di asosiason ki ta permiti kela, ki é un asosiason bu ta kongrega tudu múzikus na kel mesmu kauza li. Nton foi asin ki nase, é klaru, Yanni, ki é un múziku ki nu, nos é kolega, nos é kontemporaniu, nton kuze ki nos nu faze? Nu ba ta kontakta tudu kes múziku di nos jerason, ma non só, nu fala ku nhos tanbe, ki é di otu jerason, e nu ba ta, asin nu ba ta ganha forsa, nu fala ku pastor Davi, ki é múziku, e fla ok, N ta apoia nhos. E foi asin ki fla ok, si ten apoiu di tudu kes múziku li, nu ta avansa. Enton, nu kria un kumison, e a partir des kumison, enton, ki nu ben trabadja na statutu, nu ben pensa na nomi di organizason, nu ben kria tudu kes kuza la, e asin nu avansa. N ta akredita. Na realidadi, e nhos sa ta faze un trabadju di si louvar, pamodi es é un meiu, é un meiu di pregason di Ivanjeliu. I mi N sa ta odja-l komu un trabadju en prol pa benefisia propi obra di Deus nes tera. Imajina riuni pesoas, no nu ka sabe si otras pesoas di otras denominasons ka sa ta odja-nu ku es múzikas, ku es spiriénsias, ku es tistimunhas, ku es talentus di tokadoris i konpanhia limitada. Mi N ta atxa ma ma nos 3 ki sta li ja, mi, António e Alcides, nu ta ben papia e un futuru prósimu ô di di xa di oji pa manha outro manha, di faze manera di manda nhos es apoiu. I N ta pensa ma tudu pesoas ki sta ki sta nes live tanbe debe faze ses kunprimisu ku manda nhos es apoiu mas rapidu pusivel, pamodi N sabe ma e ta ba ser ben pregi i mi N ta kunfia na bu pesoa i levando en konsiderason bu ben di un familia umildi, un familia ki ki ten amizadi na djuda na djuda trabadju di Deus nes tera. Ami prisizamenti prinsipalmenti mi di nha parti dja N prumete e nhos flaba mi era 30 dola anual. Mas mi N ta faze kon ki i avansa nhos ku 30 dola ves 3 mas 10. Amén. Amén. Deus seja louvado, eh, ministro. Minha parte. Nu ta agradece. Nu ta agradece pa es bu apoio. Quanto ta da, Ruben? É ta da 100 dólares, que sim? 100 dólares, exato. Você está em cheio. É ta da 100 dólares. A mim não gosto de Ruben. A mim que gosta de A minha é bom com tecla, Ruben com conta. 30 dólares. A minha ajuda mínimo que te dá alguém 50 dólares. Hoje, a boa é generoso, já não percebo, mas boa é generoso. E, não, a mim sim. Você, se dá 20, se dá 20, como é aquele que não tem na bolsa aquela hora, mas simplesmente é aquele que não tem. Mas olha, graças a Deus, como Bíblia está falando, que, mas quem é que está dando, mas está ser mais ainda acrescentado. Então, tem um sobrinho de meu que se junta conosco. Ele também também fala, tem que ter. Bom, tem que dar nós, tem que dar nós 30 dólares. Ouve tio, sobrinha, ouve tio. Ela é solteira, ele mesmo tem um noivo. Olha. Ela é solteira, ele mesmo tem um noivo. Então eu tenho que vir para cima ali, vamos acima, tem que um Decore, ele por acaso, é desse telefone, esse telefone que está na frente, essa torre, tudo que está para piar. Então, acima tem um monte noivo músico. É aquele 30. Eu também acho um monte noivo músico. E eu sou solteiro. Fla-l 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 ma el ta ben atxa monti noivu múziku inda por sima. Dja bo dja, e fla bu ta atxa monti noivu múzika por sima. Ai el omi ke kre ka se se ta txer, ma el fla mi ke un omi ki ka ta bebe, un omi ki ka ta fuma, un omi konsagradu a Deus, ka se se ka se pamodi. Rapaz ki sta li, dja nhos ka odja. Bom, minis, nhos manifesta, minis, minis, nhos manifesta li ken ki sta solteru, nhos ba ta manifesta li. Oh. E se nome na Facebook é Edna Veiga. Edna Veiga, Olá, nós fazer é pesquisa e nós manda, nós manda request. Currículo, manda currículo lá. Edna Veiga. Edna Veiga. Não manda currículo, menino. Não manda currículo. A ela é boa menina, trabalhadeira, é um sobrinha, é um sobrinha que ainda focando tem muito orgulho para ele. Olha, então... Nos manda convite, Bom, nos propaganda já foi feito. Já foi feito. Não lembro, mas José Leire é bom marqueteiro, né? Primeiro passo já está dado. Gosta, gosta só para fazer, para fazer contato. Vê o que você que ali. Acima, acima você vê também encontro de solteiro. Oh, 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 aquele jovem que está, que está junto de bola, ele, ele tem um sotaque já de português, brasileiro. Você fala, Yanni. Sim. A gente está ali no Brasil. Aquele que tem a camisola branco. Com... 12 anos ali no Brasil. Esse está no Brasil. Pois, está no Brasil, por isso, esse está falava crioulo dentro do que ele de um português. Está 12 anos ali no Brasil. Ele é sobrinho de quem, Zé? Não. Ele, ele é sobrinho de Zé Antônio com Maria, mas. Zé Antônio gosta de estar na Portugal, já está muito ano lá, mas ele era um jovem muito ativo na praia também. Yanni, fala, mãe, o pai, ele está com isso. Agora, pá, que os homens lá cantam a América, me está piquenote, mas por que tá lembrando? Quanto ano que tem na, na Brasil? 12 anos. Uau! Tinha um ano? Tem 12 anos, hein? Uau! É. Tem teu tempo. Saí, saí de lá em 2011, fevereiro. Sempre faz 12 anos, né? Menina, que, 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 que é brasileiro, brother. Agora, acima se espalharam na Turquia, acima se espalharam no Brasil, na Europa, Estados Unidos, Cabo Verde, internacionalmente. A é filho de Zé Antônio, irmão de Maria? Não. De, de Não, a minha, a minha sobrinho de Zé Antônio. Ah, sobrinho, sobrinho de Maria. Ah, exatamente, sobrinho de Antônio. Eu, não sei se você lembra de Felisberto. Felisberto. Larichara, né? Felisberto, condutor do autocarro. Sim, possivelmente. É, é marido de Rosa, né? Yeah, possivelmente deve estar com esse. Marido de Rosa. Isso. Oh, Felisberto. Felisberto de Palmares. É assim? Yeah. Ah, Exatamente, também seu sobrinho. Ah, ok, ok. Yeah. Acho que ainda lembrar de bolsa, deve ser rapazinho canto no Binha, para mim. Está pequenotinho. Yeah, me era pequenote demais. Isso. Tinha lá na nariz ainda. Me não lembra, não lembra, não lembra a primeira vez que toca na igreja praia, peca tal, peca tal cansava chão, tá tremendo o barra verde. Ele é tudo alguém. Tá pequenotinho, tá pequenotinho. É tempo sabe. Mas, bom, Malta, acho que então agradeço mais um vez para a nossa presença ali, mas para tudo coisa que nós trazendo e que nós permitindo viver esse momento muito bonito, muito enriquecedor, mas cheio de bênção espiritual, né? Para não receber mensagem, alegria, esperança, né? Não tá, não tá conta parte, não tá ri, não tá passa esse tempo, e live eta permite isso, né? Porque você ali não tá lá tá conversa. Então, muito agradeço a para tudo que ele benção que nós permitindo viver ali. E para aquele apoio que nós está dando expressamente, i lansa es dizafiu porque sima dja dja nhos fla, kel-li é un kauza di nos tudu i tudu akilu ki ki i menbrus ta paga e ta ben ser e ta ben volta pa propi múzikus tanbe, né? Porque asima ta ben da alguns benefísiu i tudu kenha ki ki é menbru, mesmu kes ki é ka menbru, es tanbe ten algun benefísiu. Então, no nu sta trabadja não só pa múzikus, né, mas nu sta trabadja tanbe pa kumunidadi, pa nu konstrui un kumunidadi muzikal mutu más forti. Então, tudu ki nu sta ta faze li é ka pa múziku A, B, C, mas é pa tudu nós. Então, nhos pode sta sertu ma tudu akilu ki nhos ta ben paga ma ta ser inpregi di forma mesmu a ben benefisia tudu algen. Ok, N ta agradese nhos mais un Mas, bes. mano, mano, abo hoje, hoje dia, hoje dia de sexta, hoje dia de sexta, nunca pode sair de li sem um música. Sem mais música. Ai, ai, ai. Hoje, Ka tem como, ka tem como, já não papia txeu que que tem que, a última coisa que te fica na cabeça, já não papia txeu que essas músicas tem que tabaco não na cabeça. Exatamente. Lufla mais música linda. Não, já canta uma música que não tem. Existe um trio. No fim da, no, no fim da com aquele talvez de Zeleiro que está falando, o amor de Jesus que está falando. Amor de Jesus. Não, é, que, é aquele que é composita que está falando. O amor, o amor. O amor. O amor, o amor. Gosta de aquela música ali, ó, é animado. Ah, o amor. E como queria para Antônio cantava um que, que cantava na igreja hoje. O amor. Ele, e, hoje ele boa. Hoje, deixa no com amor depois uma outra oportunidade e eu como bem cá. Ai, ai. As músicas lá. Só quer um gente tá tchau. Não. Ah, cabeça, não tá cantando assim. É. O amor, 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 o amor. E Jesus é maravilhoso, o amor, o amor, o amor, o amor, o amor, o amor, o amor. E Jesus é maravilhoso, eu ando com ele, eu oro com ele, eu brinco com ele, levanto com ele, eu ando com ele, eu oro com ele, eu brinco com ele, levanto com ele. O amor, o amor, o amor, o amor, o amor, o amor, o amor. E Jesus é maravilhoso. O amor, o amor, o amor, o amor, o amor, o amor, o amor. E Jesus é maravilhoso. No tá anda com ele, no tá ora com ele, no tá brinca com ele, levanta com ele, no tá anda com ele, no tá ora com ele, no tá brinca com ele, levanta com ele. Forte sabe, forte sabe, forte sabe, forte sabe, forte sabe, forte sabe, forte sabe. E Jesus é maravilhoso, forte sabe. Forte sai, forte sai, forte sai, forte sai. E Jesus é maravilhoso. No tá anda com ele, no tá ora com ele, no tá brinca com ele, tá levanta com ele, no tá anda com ele, no tá ora com ele, no tá brinca com ele, tá levanta com ele, no tá anda com ele, no tá ora com ele, Nu ta brinka ku el, nu ta labanta ku el. Amém, amém, amém. É jovem, eu gostei de música. Brasileiro. A outra música ele cantava, mas nunca sabia se era brasileiro, não. Não, não. Cantar aquela música ali, nunca sabia se era brasileiro. É, é, temos. A outra que as músicas animadas ali, moço. A mim gosta de show. A mim ouvi que canta. Moço, fica na cabeça aquele dia que eu ouvi. Vou cantar a infância inteira. Que as músicas sabem. Já Tá brincar no acampamento. Gates está falando para Cafinda, para Cafinda não. Ué, Lu, Lu está falando ali, minha viagem mesmo, braço de evangelização, que ele é que as músicas. Agradeço, senhores, muito obrigado por essa oportunidade. Oportunidade que nos dão de estar na live através de diáspora e mundo inteiro. Então, espero muitas pessoas também hoje as live depois, como a diferença horário, de tempo. Exato. Outros estão na reunião de comissão de nomeação na igreja. Está tinha as É verdade. pessoas hoje na nomeação, por isso que teve número de pessoas talvez mais pouco, mas esta bem um olhar talvez depois. Então, agradeço, Senhor, de fundo do coração, que Deus continue a te abençoar nós, nosso programa, e quem está pensando no futuro bem próximo, nós também tem financiamento para nós fazer trabalho mais alargado com vários outros músicos, e então recomendava a nós a convidar músicos, mesmo que os músicos que estão aí, que estão na condição espiritual bom, que é caso de José Jorge Chuite, que é caso de nosso amigo Samuel também, talvez é uma forma de nos ganhar, de nos ganhar, de ganhar, ganhar para Cristo. Que os Amém. músicos que estão afastados, nós podemos até convidar, como Samuel, é uma pessoa que gosta de música e que sabe fazer diferença entre música sagrado e música profana. E é uma forma de até nos ganhar para Cristo e de volta para ser igreja. Amém. É um Olha grande que- músico também. Amém. Nós fazer com que, não só fazer programa virado pesária, não sei, mas os senhores convida Samuel no dia de sábado, tenho certeza, mas ele sente a consciência pisado, de forma a que ele vá para outro campo, mas sim para aquele que é espiritual. Amém. Olha, obrigado por essa sugestão de Amém. trabalho com outros músicos, para realmente nosso trabalho tá bem cabo, tudo pa bem redunda, também um bocado naquele serviço ali, naquele companheirismo, mas também na dar um apoio pa músicos que já foi, já foi assim, que trabalha dentro da igreja, que gosta de pôr de questão, então não acredita, mas é uma coisa que não pode explorar assim, e não tá, não tá considera que o proposta ali, não, a minha tenta falar contato, não precisa só de contato, de que alguém que você cita ali, na Cabo Verde talvez é muito mais fácil ter contato de alguns deles, mas na América quem tá gostava de tinha mais contato lá para não poder. Tá mandando isso. Tá mandando isso, que as pessoas que não estão falando, tá mandando isso. Como não tá, não tem teu gosto mesmo realmente de convida que esse tipo de música ali para estar ali conosco. Oi, Senhor, esteve em contato com o Tunis. Tunis, Tunis lá de Monte, lá de Monte Vermelho. Tunis foi o primeiro que na entrevista. Ah, gostou. Uau, boa. E Arnaldo? Bom, Arnaldo, já é, mas Arnaldo ele é um bocado ocupado, mim tem que ter desculpa para ele, porque não sei, ele tem um vida muito ocupado, mas é sempre dando apoio, então não acredita, mas não também tem tempo, se não faz a cunha ali, mas não também tem tempo de ter oportunidade de fazer live com ele. Mas não sei, é que eu sou ele, por exemplo, tem casos de tudo que os grandes músicos de nós lá, então imagina, minha vida é bastante ocupado. É questão de não encontrar um tempo meio termo lá para não poder, para não poder, poder bem ter ali. Nu ta ba ta bai. No, é ka ta da pa bai tudu di un bes, mas nu ta bai. Amérika nu ten tanbe un ki txoma Santos e, Peraí. e Nicolau Veiga. Kel-li, kel-li, Aí então ele, anota. ele de Falriva, é amigo com o Anilco, eles trabalham junto. Ok, Nicolau Veiga, Champoli. Santos, Nicolau Veiga. Santos é que aquele Santos branco alto que estava na, na Exato, praia. exato, yeah. Aquele, bom, mola ia ter muito ano coisa, moço. Santos, Santos ia ter muito ano coisa. Eu arranjar no seu contacto, já, não tá, depois já anota ali nome de Santos com Nicolau. Santos, vou querer ser contato de telefone. Não tá, yeah, eu tá, eu tá põe ele depois de live, eu tá põe ele na mensagem. Ah, tá mandando então, que tem problema. Não tá, não tá, não tá, não tá fala como a mim, nunca sabia para onde que estava. Não tá pensava onde que podia estar, mas não conhecia ele direito. Não conhecia ele. É, era rapaz, já falou também me manda. Lu já falou ali, ah, ministro de secretaria, exatamente. Ok, meninos, olha, nós estamos muito contentes também, se já não olha ali, mas tudo nós está ali, nós está contente com a presença de que os três homens de Deus, hein? E é por isso que não creio hoje, se não também fazer um, ou não, Iane, também fazer um sessão 2 para não trazer os ali para É, morrer. um, é, é uma ideia, é uma ideia ótima. É uma ótima ideia de não fazer uma série de live com que os músicos que sempre esteve presente no passado, no Ministério da Música de na Cabo Verde, que por algum motivo ou outro, né, que não vem ao caso, infelizmente, essa questão não nos meio gosta ali na igreja, tudo, mas ainda assim essa continua a ser especial e para tudo aquilo que se faz para a causa de música e para esse potencial que se tem para a causa de música de Cabo Verde. Então é uma ótima ideia de não fazer um série com essa. E eu apoio 100%. Yeah. De trazer ali para não partilhar aquele todo momento ali, se não está a fazer ali, é coisas que tem enriquece bastante e que te aproxima também. Tá? Ok, meninos, olha, eu agradeço. Bom, meninos, não te agradeço, senhor, 2 horas e 40 minutos de live, espetacularmente lindo, gostoso, músicas, sabe, trios, duetos, bom de viola, bom de voz. Mandes da tua palavra de, da tua palavra de Anil quando tá falando, gente só basofo. Ele é verdade, sim, moço. Esta foi ali música fim de mundo. Gente tá grita só mais um na casa ali, não Anil compra fim de mundo castadura. Eu tio, eu canto aquela música. Anil Costa tá pedindo aquela música ali desde live passado. Cale. Aquele fim de mundo castadura. Ó, fim de mundo castadura. Então não tá terminando com ele mesmo, não tá terminando com aquela música ali. Eu te agradecendo mais uma vez pela presença, te agradeço convidados que estão ali conosco, te agradeço que está assistindo. E te acredito, mas nosso turno foi abençoado. Tanto quem que canta, quem que ouve, porque bem-aventurado é que só que está canta, mas que ouve também, que está toca. Então, te acredito, mas assim como mim foi abençoado, Rubem foi abençoado e Alcídio Rodrigues, Antônio Rodrigues e Zeleiro foi abençoado. Mas acreditamos nós tudo que assiste, que nós que estava ali, tá comenta, tá compartilha, nós tudo não foi abençoado que esse momento ali e que nós pode pegar as forças que não recebe ali nesse momento, esse ânimo que não recebe nessa entrada de nova semana, nós temos uma ótima semana cheia de bênçãos, cheia de presença de Deus e esses anjos no nosso redor. Tá bom, ministro? Então, não tá fica com a última música. Desde já, não te despide de nós. Muito, muito obrigado pela sua presença. Um grande bênção a todos nós e Deus seja louvado. Amém, amém. Obrigado. Mundo de pai, mura de cai, paz e amor, cada vez mais desgraça e dor. Mundo já vai, mural já cai. Em vez de paz e amor, cada vez mais desgraça e dor. Fim deste mundo casta dura, somente dor e amargura. Não prepara para aquele mundo melhor, que cá tem pranto, que cá tem dor. Fim deste mundo casta dura, somente dor e amargura. Me prepara para aquele mundo melhor, que cá tem pranto, que cá tem dor. Cada momento, pa tudo canto, notícia triste pa ali pa lá, que te espanta e te faz chorar. Cada momento, pa tudo canto, notícia triste pa ali pa lá, que te espanta e te faz chorar. Fim desse mundo casca dura, somente dor e amargura. Não prepara para aquele mundo melhor, que cá tem pranto, que cá tem dor. Fim desse mundo casca dura, somente dor e amargura. Não prepara para aquele mundo melhor, que cá tem pranto, que cá tem dor. Amém, amém. Obrigado, Patrinho. Obrigado, Jair. Obrigado, Antônio. Obrigado, Alcides. E tudo isso que esteve ali conosco, meninos. Até a próxima. No desejo uma boa semana. Amém. Okay. Nós também. Obrigado. Ok.